Huria ni Tuhanta, tapungka ma parmingguonta di sadari on, marende ma hita sian nomor 362 ayat 1 sahat ro di ayat 3. Endehon ende na imbaru, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumopa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Ai nunga dipambahen Ibana angka halongangan. Nunga dipabotohon Jahowa hatuaonna. Nunga dipapatar Ibana hatigoranna di adopan ni angka sipelebegu. Nunga ditumpahi tanganna siamunna na badia i Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, didok hatam do: Ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture, asa tongtong mangkirim di haheheon dohot di hasangapon sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Marende hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 105 ayat 2, songon on ma pandohanna. Endehon hamu ma Ibana, palu hamu ma parhinaloan umpuji Ibana, marnonangi ma hamu taringot tu halongangan angka na binahenna i sudena. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roham da hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Jesus. Marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do. Jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende hita. Hata ni Debata na gabe turpuk di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Panguhum 5, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 12, tajaha ma marsingkasoring. Dung i marende ma si Debora dohot si Barak anak ni si Abinoam di ari na sasada i songon on. Tangihon hamu ma angka raja, jala tarehon pinggolmu hamu angka partogi. Ahu sandiri tahe naeng marende umpuji Jahowa. Ahu naeng mamiltik parhinaloan di Jahowa, Debata ni Israel. Malala angka dolok maradophon Jahowa, laos songon i dolok Sinai maradophon Jahowa, Debata ni Israel. Hurangan partogi di Israel, hurangan tongon. Paima hehe ahu si Debora, hehe ahu gabe ina ni Israel. Lomo do rohangku mida angka siparenta Israel, dohot mida halak na torop i, angka na girgir sumeahon dirina sian lomona. Puji ma Jahowa. Singkat ni soara ni angka na pagulut di lambung partuaehan, diendehon boruboru nuaeng disi angka denggan basa ni Jahowa, denggan basa ni partogi di Israel. Uju na tuat laho muli tu bahalna be, bangso ni Jahowa marsonang-sonang. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumopa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, Na mate tarpajal do Ibana di hau na pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasiasian ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma ende pujian sian Koor Ama Cetun. Tabege ma tingting ni hurianta. Parhalado HKBP Serpong pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Tingting Minggu 18 Mei 2025. Na parjolo, goar ni Minggu sadari on, Minggu 18 Mei 2025, masuk ma hita tu Minggu Kantate. Kantate lapatanna, endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Psalmen 98 ayat 1. Topik Minggu sadari on i ma dilehon Debata hamubaon ni roha. Paduahon dakdanak na tubu. Di ari Senin 12 Mei 2025, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru tu keluarga Andre Jose Arvin Sijabat, Inang Ika Fransiska Sinaga. Wijk Galilea, hipas do dakdanak i nang natorasna. Paduahon di ari Senin 12 Mei 2025, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru tu keluarga Juharno Manalu, Inang Nartika Simatupang. Wijk Judea, hipas do dakdanak i nang natorasna. Tingting patoluhon, parbagason. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Erikson Pasmanov, Martua Silalahi, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Ianakhon ni Amang Marsuki Silalahi almarhum, Inang Jenny Simanjuntak. Wijk Patmos, dohot Helga Levenia Eunike Ginting, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Amang Jamintar Obed Ginting, dohot Inang Herlin Elizabeth Kaban, Wijk Parserahan. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Sabtu, 31 Mei 2025, pukul 7 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Paduahon tingting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Arthur John Tri Ganpraputra Park Panjaitan, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Ianakhon ni Amang Edi Pantas Panjaitan almarhum, Ibu Hirasmaida Situmorang almarhum, Wijk Betlehem. Dohot Deborah Estomihi Sitompul, ruas ni GPIB Maduma Medan, boru ni Amang Taruli Sitompul, Ibu Nofries Manalu. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Sabtu, 24 Mei 2025, pukul 9 WIB di GPIB Maduma Medan. Paopathon ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu 18 Mei 2025, nunga dijalo gabe ruas ni HKBP Serpong, keluarga Chan Stephen Hutapea Kunde, dengan Inang Sri Wahyuna Sianipar, dohot sada halak ianakhon. Pinda sian HKBP Binjai, Resort Binjai, Distrik 23 Binjai Langkat, masuk Wijk Patmos. Nunga dipatandahon nangkaning di parmingguon pukul 8 WIB. Paduahon keluarga Stephen Andrianto Simamora dengan Inang Sylvia Indriani Sitompul, dohot sada halak ianakhon, pinda sian HKBP Cisauk Resort Serpong, Distrik 21 Banten, masuk Wijk Judea. Molo marminggu do sadari on, jongjong ma nasida di tempatna. Selamat datang, Amang Inang, mauliate. Palimahon parjamita di parmingguon sadari on. Parjamita di parmingguon Minggu siang pukul 11 WIB, i ma Pendeta Eldarton Simbolon, Doktor Ministri, na manghobasi songon Kepala Departemen Diakonia HKBP di Kantor Pusat HKBP Pearaja Tarutung. Paonomhon pensiun sian hasituaon. Di ari Minggu sadari on, 18 Mei 2025, di parmingguon pukul 11 WIB, dipatupa do acara paborhathon sintua na pensiun tu Amang Sintua Jupiter Sitorus Pane. Di sude parmingguon, Sintua Jupiter Sitorus Pane pasahathon hata huhuasi na parpudi songon parhalado di tonga ni hurianta. Jala papungu pelean khusus do hita songon tanda ni holong ni roha dohot mauliate ni hurianta di saluhutna pangkobasion nasida di tonga ni hurianta. Acara ramatama dipatupa dung sidung kebaktian pukul 11 WIB, bertempat di ruang sermon. Sude parhalado ni huria, utusan ni angka seksi-seksi di huria, badan audit huria, panitia pembangunan, dohot dapot utusan ruas sian WIK, diontang laho mandohoti ramatama pensiun sian parhalado on. Sai dipasupasu Tuhanta ma ulaon i mardalan dohot denggan. Papituhon Bazar NHKBP Serpong. Dalan patulushon sangkap ni kegiatan retret NHKBP Serpong pada bulan Juni 2025 di Bogor, Jawa Barat, dipatupa naposo bulung HKBP Serpong bazar panggalangan dana di tanggal 11, 18, dohot 25 Mei 2025, di sude parmingguon pukul 8, pukul 11, dohot 17 WIB. Dana na tarpapungu pakeon nasida ma laho manggohi kebutuhan dana di acara retret NHKBP Serpong i. Paualuhon pangkobasion partangiangan WIK. Patupaon ni hurianta do partangiangan WIK masuk pukul 20 WIB. I ma di ari Rabu 21 Mei 2025, WIK Ebenezer menjadi tuan rumah keluarga Riko Tampati Tampubolon, Inang Harta Uli Simanjuntak, keluarga Sapta Pianus Siahaan dengan Vera T Herawati Sibuea, patoluhon keluarga Nyonya Sintua Simanungkalit Delima boru Silitonga. Paopathon keluarga pardomuan Simorangkir Bungaria Sitanggang. Di ari na sama, di ari Rabu, ya, partangiangan di WIK di Philadelphia, i ma tuan rumah keluarga Disman Situmorang, Sertina Simamora, paduahon keluarga Marlon Butarbutar, Inang Yusni Marlina Sinambela, patoluhon keluarga Pariaman Rajagukguk, dohot Inang Ika Lumista Sianturi almarhum. WIK Betlehem, na jadi tuan rumah keluarga calon sintua Luther Bikarsa Marpaung, Inang Mary Marta Sitorus. Paduahon keluarga Lambok Parulian Marpaung, dohot Inang Esti Veronica Situmorang. Patoluhon keluarga Rudi Hart Edgar Hutagalung, Dokter Merlisie Marpaung. WIK Patmos jadi tuan rumah keluarga Moses Frans Romual Silitonga, Inang Sintia Nopi Girsang. Dohot keluarga Rudi Syahputra Sitanggang, Inang Novel Ayu Sartika Nababan. Partangiangan di ari Kamis 22 Mei 2025, i ma WIK Nasaret, na menjadi tuan rumah keluarga Sintua Anggiat Huminsa Ferdinand Samudra Tambunan, dohot Inang Lydia Kristina Siahaan. Pasiahon, barita parheheon huria. Hombar tu panduan pelaksana parheheon HKBP Serpong naung disagihon tu sude WIK di tonga ni hurianta. Songon on ma jadwal kegiatan di partingkian na jumonok. Na parjolo, technical meeting lomba merangkai bunga sekaligus pengundian WIK dipatupa di ari Minggu sadari on, 18 Mei 2025, pukul 17 sahat pukul 18 WIB di ruang sermon. Perlombaan dimulai mamungka ari Sabtu 24 Mei 2025 sahat 23 Agustus 2025 secara bergiliran hombar tu hasil undian WIK. Paduahon, batas waktu pendaftaran lomba peragaan penyajian Injil tu angka dakdanak sikola minggu diperpanjang sahat ro di tanggal 24 Mei 2025. Technical meeting dipatupa di ari Sabtu, 24 Mei 2025, pukul 9 sahat tu pukul 10 WIB di ruang sermon. Dihirim roha sude WIK parsidohot mandaftar di sude perlombaan jala mangutus angka perwakilanna laho mandohoti kegiatan sosialisasi songon i nang technical meeting. Pasampuluhon, ibadah PA NHKBP. Di ari Sabtu 24 Mei 2025 pukul 19 WIB, NHKBP Serpong naeng patupahon ibadah PA dohot tema Engkaulah Tuhanku, diambil dari Mazmur 16 ayat 1 sahat tu 2. Ibadah PA on dipatupa secara tatap muka di ruang sermon HKBP Serpong, jala diuluhon Pendeta Valentina Hutasoit. Ala ni i, husosoi hami ma angka naposo bulung ni hurianta asa renta laho mandohoti PA naposo bulung i. Marsangap ma goar ni Tuhanta marhite ibadah PA naposo bulung ni hurianta. Pasampulusadahon, pasahat ulos holong tu ruas na marumur 70 taon. Di ari Minggu 25 Mei 2025, di kebaktian pukul 11 WIB, patupaon ni hurianta do acara pasahat ulos holong tu angka ruas ni huria na marumur 70 taon. Tu angka ruas naung marumur 70 taon i, asa manghubungi sintua WIB masing-masing. Pasampuluduahon, jadwal ujian katekisasi sidi taon ajaran 2024-2025. Di ari Minggu 25 Mei 2025 pukul 14 sahat 16 WIB, dipatupa do ujian tertulis tu angka parguru malua taon ajaran 2024 sahat 2025, maringanan di gereja HKBP Serpong. Di ari Minggu 1 Juni 2025 pukul 14 sampe 16 WIB, dipatupa do eksamen atau ujian lisan tu angka parguru malua taon ajaran 2024-2025, maringanan di gereja HKBP Serpong. Di angka hatorangan taringot tu rangkaian jadwal dan kegiatan katekisasi sidi taon ajaran 2024-2025, boi ma idaonta di tingting ni hurianta naung disagihon marhite WA grup WIB masing-masing. Songon i ma soara ni tingting sadari on. Panghobasion, parhepengon, dohot warta pembangunan na sumingkop tajaha ma di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon di ganup grup WA WIB masing-masing. Songon i ma, mauliate. Huria ni Tuhanta, tapapungu ma peleanta tu huria dohot tu pusat, marende ma hita. Mohon maaf. Koor sian W Kanaan. Marende ma hita huhut papungu pelean. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, angka amang inang. Horas. Mansai las roha boi pajumpa hita marsaor di ari Minggu sadari on. Andorang so hujaha turpuk jamita di hita, parjolo ma hupatandahon diringku. Songon naung ditingtingkon nangkinan, ia goarhu i ma Pandita Eldarton Simbolon, inang boru Marpaung jala dison do nasida, dua di hami dakdanak. Saonari hami mangula di hurianta songon Kepala Departemen Diakoni HKBP na imbaru tarpillit di bulan Desember taon 2024 na salpu. Jala marhite on sahat ma tabe dohot horas-horas sian hami na martugas di kantor pusat HKBP, sian Ompu Ephorus, Amang Pandita Doktor Victor Tinambunan, Amang Sekretaris Jenderal, Amang Pandita Rikson Hutahaean, sian Kepala Departemen Koinonia, Amang Pandita Deonald Sinaga, dohot Kepala Departemen Marturia, Amang Pandita Bernard Manik. Jadi na bodari do hami sahat, jala di bagasan minggu on adong ulaonnami di Jakarta dohot di Bandung, rap dohot dongan na sian Departemen Diakoni, khususna sian GPC, Gender Justice Policy, dohot sian Panti Asuhan Elim. Jadi rap do ahu dohot angka ianakhon ni Tuhanta, naposo ni Tuhanta, na sian GJP goarna, Gender Justice Policy, sada unit pelayanan di Departemen Diakoni, i ma na membidangi taringot tu gender, khususna ma angka masalah-masalah ketidakadilan tu angka gender, alai khususna ma tu parompuan, jala sekretaris eksekutifna i ma Inang Diakones Nurhayati boru Silalahi. On do nasida. Boi do jongjong ate asa itanda. Ia, laos dison do inang pimpinan Panti Asuhan Elim, na adong di Siantar, na niuluhon ni Inang Pandita Evelyn boru Sihombing, jongjong inang. Ia. Laos dohot do tolu halak nai pelayan na sian Departemen Diakoni, i ma Inang Diakones Emmy boru Rajagukguk, Inang Pandita Jusniar boru Lumban Tobing, dohot Inang Elianju boru Sihombing. I ma hami na ro di bagasan tingki on, jala donganku sahalak pandita, Pandita Adolf Napitupulu. Jadi salinari sahat ma hata tabe tu hamu, horas ma di hita. Barita na uli turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di buku Ulaon ni Apostel bindu 11, ayat 1 ro di ayat 18, ala ganjang do on, sabar ma hita paimahon, lumobi na pensiun sadari on. Hujaha ma di hita. Alai dibege angka apostel dohot angka dongan na di Judea i ma, naung dohot do hape halak sipelebegu manjangkon hata ni Debata, gabe dibadai angka na porsea sian Jahudi i ma si Petrus. Dung nangkok ibana tu Jerusalem, angka ninna ma: Bongot do ho hape tu halak na so tarsunat, jala rap mangan do ho dohot nasida? Alai jojor sian mulana ma dipatorang si Petrus na masa i, ninna ma: Uju na martangiang ahu di huta Joppe, huida ma di bagasan tondingku mijur sada inganan na bidang na maropat suhi, tartantan sian ginjang ro di jolongku. Dung i di na hupanotnoti i, huida ma disi angka siopat pat na di tano, angka binatang dohot angka na manjidir ro di angka pidong na martongatonga langit. Jadi hubege ma soara na mandok tu ahu: Hehe ma ho Petrus, seati ma, pangan ma. Alai ningku ma: Tongka Tuhan, ai ndang dung hudai na ramun manang na so ias. Alai mangalusi ma soara i paduahalihon na sian ginjang, unang ra mundok naung niasan ni Debata. Ro di tolu hali do masa songon i, dung i ditait ma saluhutna i muse tu ginjang. Dung i tongon di na satongkin i, jongjong ma tolu halak di jolo ni jabu inganannami, angka na disuru sian Kaisarea mandapothon ahu. Alai didok tondi ma tu ahu na so jadi ganggu rohangku mandongani nasida. Alai angkuphu do dongan na onom on, jadi hubongoti hami ma jabu ni halak i. Dibaritahon ma tu hami naung diidana surusuruan i jongjong di bagasan jabuna, na mandok tu ibana, suru ma tu huta Joppe manjou si Simon na margoar Petrus. Hatahonon ni do tu ho hata na tau paluahon ho ro di sandok isi ni jabum. Alai mamungka dope ahu marjamita disi, gabe songgop ma Tondi Parbadia tu nasida, songon na tu hita di mulana i. Disi ma huingot hata ni Tuhan i di na nidokna i, aek do dididihon si Johannes, alai Tondi Parbadia do didihononhon tu hamu. Antong tung margogo ma ahu mangambat Debata, anggo dos do hape silua na binasabasahon ni Debata tu nasida, songon na tu hita angka naung gabe porsea di Tuhan Jesus Kristus. Dung dibege nasida hata i, hohom be ma, gabe dipuji ma Debata angka ninna ma: Asa dohot do hape tu halak sipelebegu dilehon Debata hamubaon ni roha asa mangolu. I do sahatna. Anggo goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Kantata. Artina, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Endehon hamu ma ende na imbaru di Debata. Mansai ampit bagak situtu tata ibadahta i nangkinan, ala angka endena pe hombar tu goar ni minggu i. Na manoarahon tu hita asa mangendehon ende na imbaru tu Debata. Jotjot do sungkunsungkun on lapatan ni kantata on. Aha do ende na imbaru? Apakah nyanyian baru itu harus nyanyian yang digubah baru? Tontu ndang apala songon i. Molo ganup marende hita ende na imbaru, berarti ingkon adong ma sada karangan ende na imbaru. Ndang apala i maksudna. Ende na imbaru i ma ende na diendehon imbaru ala dipangkilalahon basabasa ni Tuhan i. Na ganup tingki imbaru mangalehon tu hita ragam ni pasupasu. Endehon ma ende na imbaru. Boasa ingkon marende? Molo di endenta i nangkinan, Buku Ende nomor 11 i, tangkas do disi, aha ma endehononku, asa pujionku Ho. Ale Tuhan Debatangku, sai urupi ahu gogo. Ai ndang tarpajojor ahu asi ni roham di ahu. Alani hupuji Ho tung marribu hali. Jadi aha siendehononta i ma asi ni roha ni Debata. Jala molo taendehon i sude, ndang tarpajojor hita. Sude na taadopi nuaeng, sude i alani asi ni roha ni Debata. Boi hita marpungu nuaeng dison, na mandongani hita mulai nantoari ni nantoari, mulai na bodari, na sogot, di pardalanan, na mangalehon di hita hahipason, boi hita muse pajumpa songon on, holan i pe ndang taretong hita be. Holan sian bagasta sahat tu son, nga ragam be basa ni Debata. Diramoti hita, dipadao angka parmaraan, dilehon hahipason di hita. I do umbahen didok, molo tauji pajojorhon i ndang mungkin. Alani ingkon dohononta ma, alani hupuji Ho tung marribu hali do. Marribu hali, lapatanni ndang adong batasanna. Ndang taretong. Alani ingkon torus hita mamuji dohot pasangaphon Debata. Molo di pamazmur i, tangkas do didok disi, ingkon marende hita ganup manogot dohot ganup bodari. Endenta i pe songon i do, nomor 361 i. Na denggan situtu do mamuji Jahowa na tumimbo huhut tongtong basa. Denggan do paboahon manogot asimi, bodari mangendehon burjum nang sintongmi. Denggan do paboahon manogot. Jadi pada waktu pagi kita menyanyikan Tuhan, yaitu apa? Mensyukuri segala perbuatan-perbuatannya. Bodari nanti malam kita menyanyikan tentang kesetiaannya. Denggan do paboahon manogot asimi. Bodari mangendehon burjum nang sintongmi. Jadi tentang kesetiaan Tuhan. Jadi anggo Batak, ndang pola dua hali ate. Marhali-hali, berkali-kali. Molo HKBP didok do gereja yang bernyanyi. Ya, gereja yang bernyanyi. Molo taihuthon nangkinan sude tata ibadahta i, ende na sangat formal disi adong onom, pitu sian Buku Ende. Torus marsialus-alusan antong. Ya, introductus disambut muse. Ya, patik disambut do ende. Hasesaan ni dosa disambut do ende. Epistel disambut do ende. Hatindangku Mangkatai Haporseaon disambut do ende. Songon i annon muse dung sae jamita. Molo taetong-etong dalam satu tata ibadah, berapa kali kita bernyanyi? Holan formal imana 111 hali. Holan sae introductus, tor disambut dohot Haleluya, haleluya, haleluya. Papungu pelean annon, tangiang pelean, nasa na nilehonmi. Tangiang ale Amanami, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Dung amen didok muse, amen, amen, amen. Asing dope angka ende koor. Ya, hamu on do agak tertib. Molo di na deba gereja olo sampe ualu di sada ibadah. Ale, resikona tutu rap manaon i do. Aha resikona? Baen hon leleng antong kaluar. Molo ualu na rohamu hali 7 menit, 42. Dung hali 56 tahe, 8 hali 7, 42 tahe. I do tahe? 8 hali 6, 48. Ya. Jadi holan sajom, holan markoor ma sajom. Jadi minimal i 2,5 jom beribadah. Molo marjamita muse lobi sian sajom na rohamu. Songon on ma niba baen marjamita songon on. Ai las sian roha mamereng hamu kan. I do. Iya. I ma ende. Jadi Batak pe gabe parende do, ala huriana pe huria parende. Wah, anggo marende unang isungkun halak Batak. Sude isabet, sude. Iya. Ibonduti sude tong. Jangankan unang sampe ibege musik. Tor sude do annon ihuthon on nai. Gari manortori na so gondangna olo. Ai halak an do margondang dohot imana marinjang-injang i so kan. Ai bereng hamu na di YouTube i. Ya, unang ipancing. Asal adong ma sada ari libur, nga pasti marende i. I ma hebatna, i ma alani gereja yang bernyanyi, singing church inna. Jadi do bana di angka pertandingan pe, ai tor halak hita i do tong. Asal adong ma Idol nga pasti. Alai molo paduan suara, ndang apala hita nomor sada. Alana maol marsada. Santabi da. Ai adong do pengaruh ni tong. Alai molo Batak i kan pada umumna single fighter do tong. Jadi molo vokal solo imana, tarsongon au rupani. Eksis do tong. Alai molo ipadu imana, ingkon naung leleng ma marsitandaan. Molo ndang, marsibuan ahana be do. Saling menonjolkan diri. I do tong, ingkon tarbege suarana na tabo i tong, asa iboto halak na tabo suarana. Hape ndang bagus i tu paduan suara. Apalagi angka juri-juri na jago i, plan otik antong asing. Jadi ingkon boi do 15 suara sada i, ingkon hera na sada suara i. Hera na sada. Hape hita tong, ingkon dipatandahon do na sihili suarana. I ma taringot tu kantate. Alai anggo topik ni minggunta sadari on, ndang apala marende. Nah, didok disi topik ni minggunta, dilehon Debata do hamubaon ni roha. Jadi mansai denggan hian sura jolo ijaha hamu turpuk on, minimal nian sian bindu 10, sahat tu bindu 11 di Ulaon ni Apostel i. Molo ndang, marangan-angan do hamu annon. Apalagi 18 ayat. On ma sipata maol ni angka parjamita merangkumkan na ganjang i gabe jempek. Ai anggo na jempek i gabe marganjang-ganjang tabo do. Alai molo na ganjang i pajempek, maol mura do tong. Boha do nai, iboto hamu do annon nai, molo ndang pinatorang, ndang iboto hamu sian dia mulana. Jadi ingkon jahaonmu do annon muse di jabu mulai bindu 10 sahat tu bindu 11. Adong masalah di turpukta on, ya, na gabe dipersoalhon angka apostel dohot angka Jahudi naung gabe Kristen, i ma na laho apostel Petrus tu jabu ni si Kornelius. Si Kornelius i sahalak tentara Italia, alai na burju, yang saleh, yang takut akan Tuhan, jala marsibasabasa, parsosial imana. Halak na dermawan, jala sude mamuji imana angka Jahudi. Ya, tentara alai burju, marsilehonlehon. Iya. Jadi on sude terjadi karena tuntunan daripada Roh Tuhan. Si Petrus pe dituntun oleh Roh Kudus, si Kornelius pe songon i. Si Kornelius maringanan di Kaisarea goarna. Si Petrus di Joppe, agak dao do i. Pola do molo tabereng di Alkitab i, bah, dua ari saborngin ma dohonon mardalan Joppe tu Kaisarea. Petrus mendapat penglihatan di Joppe. Si Kornelius pe, tentara Italia on, mendapat penglihatan di Kaisarea. Ro Debata tu Kornelius, suru ma naposomi mangalapi si Petrus, na margoar Simon Petrus, asa dipaboa tu ho aha na naeng dohononku. Ninna Debata tu si Kornelius, isuru ma dua halak. Jadi pada hari berikutna disuru ro muse penglihatan di bagasan tondina tu si Petrus, i ma taringot tu adong ninna kain empat segi na ditantan sian ginjang tu toru, alai di bagasan kain i adong angka binatang-binatang empat kaki, angka binatang na melata, dohot angka pidong na martonga-tonga langit. Na sebagian i i ma binatang-binatang na dilarang untuk dimakan. Hape di bagasan penglihatan ni si Petrus on, ro suara i mandok, "Petrus, tangkup, buat, seseati, jala pangan." Ro ma si Petrus, alai imana sangat ketat do tentang apa makanan yang halal dan haram, songon na di halak Jahudi. "Tongka Tuhan, ndang hea dope huallang na ramun, na so halal inna, dohot na so ias." Jadi ro Debata, ba unang dok ramun angka naung nidok ni Debata ias. Sampe tolu hali ma songon i, dung i indak ma muse dagangan i. Dan pada saat yang sama, nga adong nangkinan tolu halak di jolo ni jabuna, i ma suruan ni si Kornelius i mangalapi ibana. Jala didok tondi i tu si Petrus, "Unang alang roham, unang ganggu roham, ahu do marsuru i, borhat ho sonari tu Kaisarea," ninna. Jadi molo halak Jahudi, ndang boi asal-asal martamu i tu angka na so Jahudi. Ketat do i hombar tu adat ni hajahudion. Jadi seorang Jahudi ndang boi sembarangan laho martamu tu na so Jahudi, apalagi ma mangan di bagasna. Dalam hal pekabaran Injil pe, sai adong dope eksklusivisme taringot tu ise do ro barita na uli. Di roha ni halak Jahudi, holan tu halak i do barita na uli. Jadi ndang boi dope sahat tu luar. Jadi dung dibege angka apostel dohot deba sian Jahudi naung gabe Kristen, na laho si Petrus tu jabu ni si Kornelius, jala marjamita ibana disi, jala mangan ibana disi, jala dididi ibana si Kornelius dohot angka tondongna, angka keluargana, gabe muruk do angka apostel dohot angka halak Jahudi. I ma turpukta on nuaeng. Jadi dung ro mulak si Petrus dohot donganna onom halak sian huta Kaisarea tu Jerusalem, tor isidang do imana tong apostel Petrus i. I ma turpukta di bagasan tingki on. I ma cerita singkatna. Jadi ayat 1 didok, alai dibege angka apostel dohot angka dongan na di Judea i ma naung dohot do hape halak sipelebegu manjangkon hata ni Debata. On ma. Jadi angka apostel i pada saat i berpikir bahwa Injil itu tentang kerajaan Allah i hanya diperuntukkan bagi orang-orang Yahudi. Ndang milik ni angka non-Yahudi. Angka sipelebegu ma istilahna didok. Alai dung dibege angka apostel dohot dongan na di Judea, na dohot do hape halak sipelebegu manjangkon hata ni Debata, gabe dibadai angka na porsea sian Jahudi ma si Petrus, dung nangkok ibana tu Jerusalem. Dibadai. Ya, demokratis do halak on huroha. Apostel pe boi do dibadai. Dibadai angka ruasna i na sian Jahudi. Nah, jadi pelanggaran berat do i dietong na niula ni si Petrus i. Si Petrus pe sanga do berpikir borat. Alai ala ro tondi tu ibana, unang ganggu roham, ingkon borat ho, ahu do marsuru i, ninna tondi tu ibana, i do umbahen na laho ibana tu jabu ni si Kornelius i. Ternyata keberatan do angka apostel dohot angka halak Kristen na sian Jahudi. Jadi angka ngolunta siganup ari pe olo do songon i. Ai olo do sipata organisasinta mangambati gerak-gerikta. Olo do haporseaonta mangambati, mangungkung hita ndang marsaor tu halak. Boi do adatta mangungkung hita, ndang boi bebas hita marsaor dohot halak. Agama pe, adat istiadat pe, suku pe, parmargaon pe, godang do na membatasi ngolunta, gabe ndang bebas hita songon jolma. Sipata manondur halak pe, marbola ahu tusi ho. Songon hami pandita, ba serba manjaga ma sude. Bah, marbola ahu pandita tusi, nga sipikiran ani kan. Gari sada huria do sipata, sala hundul sala jongjong do iba kan. Molo adong kaparbadaan rupani. Laho iba tu san, bah, marbola pandita tusi. Laho san, bah, nga iongko si pandita i ate, ninna. Masam ma i kan. Jadi secara teologis pe, dogmatik pe, terkungkung dope pangantusion ni Jahudi pada saat i. Pantang dope, manang haram dope hukumna laho mamaritahon barita na uli tu angka na so Jahudi. Nah, dibadai, i ma nangkin na nidok. Alani gabe dipatorang si Petrus ma nonor-nonor. Dari awal, dari mulanya. Mengapa dia pergi ke sana? Ya. Pola didok muse di ayat 3 i, bongot do ho hape tu halak na so tarsunat, jala rap mangan dohot nasida, bereng ma. Jadi antara parsunat dohot na so parsunat, persoalan besar do tong. Ya. Jala apalagi ma rap mangan. Alai jojor-jojor, sian mulana ma dipatorang si Petrus na masa i, ninna ma, dipatorang ma sude nangkinan songon na hudok i. Uju martangiang ahu di Joppe, huida ma di bagasan tondiku mijur sada inganan na bidang, na maropat suhi tartantan sian ginjang ro di jolongku. Nah, molo on ka bahasa-bahasa Batak asli nama, tartantan. Nah, sadihari do dibege hamu manantan. Molo mangubur na monding hita, tantan ma batang i, ninna kan. Jadi artina dipaturun. Nah, jadi on pe nga dibereng si Petrus dalam penglihatan, di bagasan tondina do tong. Tar pukul 6 ma botari pada saat i. Jadi olo do tompu-tompu, molo ro tondi, olo do tompu sadar hian gabe so sadar. Nah, disi ma diida ibana di bagasan tondina na masa i. Jadi adong i na turun sada inganan berupa kain empat persegi, ya, na diikat sude suhi-suhina i, boi do baen hamu nangkin hera sulangat, ikat, opat segi songon i. Jala diida ma disi ninna angka binatang siopat pat, angka na manjirir, manjirir ro di pidong na martonga-tonga langit. Jadi hubege ma soara na mandok, ninna si Petrus, na patorangkon do ibana tu natorop i. Hehe ma ho Petrus, seati ma, jala pangan ma. Alai ningku ma, tongka Tuhan, ai ndang dung hudai na ramun manang na so ias. Ai boto ibana Tuhan, ale alo ibana dope kan. Beda nangkin tu, molo tajaha di bindu 10 tentang si Kornelius, pola didok Kornelius ninna, ai Tuhan, torinna do. Anggo on, tongka Tuhan ninna. Jadi, ialo ibana Tuhan. Ya. Tongka Tuhan, Ai ndang dung hudai na ramun manang na so ias. Alai mangalusi ma soara i paduahalihon sian ginjang unang ramun dok naung niasan ni Debata. Molo hurianta tong do dipake on taringot tu aturan, taringot tu na mangan. Alai anggo on nangkinan hubunganna tu na so Jahudi do tong. Alai molo di hurianta tong do dasar teologis ni boasa boi hita mangallangi sude. Jadi molo HKBP imana boi do sude, mudar pe boi allang, na so mudar pe boi allang. Kopi na margula boi, na so margula boi, tes manis pe boi. Aha do i hamu amang inna, kopi do manang tes? Ala HKBP iba. Dia ma na adong ningon ma tong. Ai boi do sude. Alana tinompa ni Debata jala jinalo marhite roha mauliate. Iba do teologi ni hita songon Protestan, lumobi HKBP. Molo Perjanjian Lama dibatasi do sude. Ndang boi na so marsisik pe ndang siallangon. Di udang ndang siallangon i molo Perjanjian Lama. Pinahan lobu. B2, hape hamu i do hasoloman ni rohamu kan. Iya, ndang boi allangon i. Aha, lele. Iya. Ndang boi allangon i tong. Hape hamu pecah lele, diallangi hamu kan. Alani aha? Molo di teologi Perjanjian Baru, makanan i tong, ndang mambuat hita dao manang jonok tu Debata. Jadi Paulus, teologi ni Paulus tapake tong. Ya, makanan tidak membawa kita lebih dekat atau lebih jauh kepada Tuhan. Molo ndang tallang, ndang gabe badia hita. Jala molo tallang pe, ndang gabe ramun. Molo tajaha muse Rom 14, didok disi bahwa kerajaan Tuhan bukan persoalan makanan dan minuman, tapi persoalan kebenaran, kasih dan iman, dohot damai sejahtera do tong. Jadi manang na aha pe allangi hamu, ndang mambaen hamu i tu api naroko dohot tu surgo. Jadi unang pola gabe hera gabe etok hamu i dalan laho tu surgo sipanganon i. Daong. Ndang so iallang hamu pe, ndang gabe tu surgo hamu. Ninna si Paulus do tong. Alani do didok si Paulus, manang tu dia hamu iundang halak, allangi hamu ma sude angka na pinaradena inna. Unang pola irisihi. Ya, aha pe taho i parade parjabu i, allangi ma. I do molo songon hita tong. Ndang pola tabedabedahon restoran ni parrestoran kan. Ndang songon angka halak i on, ingkon na jelas i do tong. Molo hita tong, asal ma makanan, ulok pe iallangi do tong. I do, sadari on adong ulok inna tong. Tor tusi do laho jolma sude. Tabo, ai ari Kamis on inna. Ya, au memang ndang huallang dope sampe nunga. Alai ndang alani iman, ndang tong. Jadi dipake do turpuk on. Alana adong dison satu statement yang sangat bagus. Didok disi, unang dok ramun naung niasan ni Debata. Nah, songon i ma sahat tu patoluhalihon. Boasa sampe tolu hali? On angka songon halak Batak i do tong. Tolu hali asa tubu ngolungolu. Jadi molo dung tolu hali didok sasahalak, nga hot be tong. Jadi molo bege hamu, ingot hamu di jamita piga minggu na salpu, kan, Simon Petrus, holong do roham di ahu? Sampe piga hali? Tolu hali. Holong do rohangku di Ho Tuhan. Pas sampe marsak imana tong. Parmahani ma birubirungku. Jadi anggo dung tolu hali, ndang dohonon ni halak be tong, ah, ndang toho i. Ah, na marnipi do ra ho i si, inna kan. Songon i na jolo si Samuel tong, Samuel inna kan, sampe tolu hali. Jadi artina molo dung tolu hali, nga pasti be, ndang adong be keraguan disi. Nah. Jadi dung i, itait ma muse tu ginjang saluhutna inna. Jala pada saat i ma nga i jolo na tolu halak na sinuru ni si Kornelius i, ninna si Petrus tu halak i. Ia. Nah, jadi dung i tongon di na satongkin i, jongjong ma tolu halak di jolo ni jabu inganannami, angka na sinuru ni si Kornelius sian Kaisarea mandapothon ahu, inna. Ingkon hamu ma nuaeng, an adong alatanna, ison adong alatanna. Hebat do Tuhan on. Jadi laho ma ho mandapothon si Petrus, inna tu si Kornelius. Isuru naposona. Boi antong pas Adong dope Google Map disi kan. Ndang adong. Ima molo tabereng antong sampe marborngin do isi muse halak i, na tolu halak i. Jadi luar biasa do Tuhanta on mangula di tonga-tonga ni portibi on. Songon hita pe na jolo songon i do, tingki so adong misalna handphone dope, margorak, on ma do na tong margorak kan. Ai laho ma jo hita tu jabu ni besanta, inna. Hape so hea adong i marboa-boa. Ndang adong isuru paboa, ba molo isuru tong paboahon, ingkon dua ari, ingkon tolu ari. Ai hita ma isi di, inna inanta i tong tu amanta i. Ndang hea pola ganggu rohana. Ai jolo laho ma suru, jolo paboa ma, ndang hea dok songon i. Hita ma, inna. Ndang isi do tong, ndang i jabu do. Jo pe nunga i, laos i jabu do si Petrus. Laos boi muse dapotna jabu i. Holan isungkun, ai ison do bo. Adong do ison maringanan si Simon Petrus. Inna, i do, i do, isi do amang, isi do amang, inna. Jadi si Petrus pe dituntun tondi, na dua halak on pe dituntun tondi, tarsongon parroha sian Purba na jolo, ingot hamu dope i? Parroha sian Purba i, holan marhite aha do? Marhite bintang, boi diboto i dia Jesus na tubu i, marhite sian bintang. Hape ro nasida sian dia do? Parroha sian Purba. Orang Majus dari timur do tong. Jadi hita pe ingkon pos do rohanta disi. Boasa boi songon i? Angka parroha na ias do selalu melihat Tuhan. I do umbahen na didok antong di parhataon na uli, berbahagialah orang yang murni hatinya, sebab mereka akan melihat Allah. Jadi molo tigor-tigor rohanta, boi do botoonta dia lomo dohot sogo ni roha ni Debata. I do umbahen na sai tadok antong, tidak ada yang kebetulan. Ahu pe tuson ndang na kebetulan. Ai so huboto na pensiun amang on tanggalna sadari on. Alai di amang on nga pasti las rohana, ala ro hami piga-piga pandita kan. Alai ndang na setting i antong. Amang Pasaribu ro, na so hea pola. Jadi tidak ada kebetulan. Jadi sude sabotulna hita on berjalan dalam kerangka tuntunan ni Tuhan do tong. Na so hea do hita hohom, ya, merenung, pasibukku hita sipata, ujungna sai ra na mardalan songon i sude ngolunta on. Seharusnya kita harus diam, berdiam diri dan bertanya kepada Tuhan, aha na naeng siulaonta, tu dia do ahu Tuhan? Ahu pe songon i do bah, tu dia ma ahu ari Minggu, inna rohangku. Hupikir-pikiri do jolo i. Hupikir-pikiri. Sahat tu satu keputusan, tu Serpong ma. Apalagi nga na nia lelengna masihol iba tuson. Na nia lelengna. Boto hamu do na nia lelengna? Nga leleng masihol iba mandapothon hamu. Dia ma tingki na binuhul ni Tuhan i. Jadi ro Tuhan i tu si Petrus, unang ganggu roham. Laho rap dohot halak i, inna, mandapothon si Kornelius. Jadi laho ma antong si Petrus tusi, nga disambut be ibana. Holan sahat ibana tu lambung ni pintu ni jabuna, nga marsomba be tentara nangkin perwira i, si Kornelius i. Nga marsomba ibana, alai dietong ibana parsuruon ni Tuhan i do haroro ni si Petrus. Nga isi sude angka keluargana. Jadi gabe taringot ahu molo hita an, molo ro angka na sangap, angka tondong, angka tulang, nga tor mangarade hian i jabu antong menyambut. Dohot sude angka segala macam paimaimahon na naeng ro i. Gari molo ro misalna rencana ni hulahulanta maningkir tangga na jolo, nga tor marhara angka pamoruon i, naeng ro bah hulahula nami, rap hita da, nga i jabu antong. On pe nga diparade sude angka keluarga ni si Kornelius on. Jadi halak on keluarga na taat do. Nang pe so Jahudi, tapi mereka sudah percaya kepada Allah Israel. Alai dalam pemandangan ni halak Israel, ndang dope halak i dos. I do tong, ndang dos dope halak i. Nah, jadi dibaritahon ma tu hami, tu ahu, inna si Petrus, taringot tu na nidana. Na nida ni si Kornelius. Na ro do Tondi ni Tuhan i tu ibana. Jala disuru mangalapi ahu. Jala didok Tuhan i tu ahu, unang ganggu roham. I do asa laho ahu. Ninna si Petrus tu angka donganna i mambela halalaona i tusan. Jala tingki mulai dope ahu marjamita, nga songgop Tondi Parbadia tu nasida. Songon na tu hita uju i. Ma hebatna. Jadi holan ro si Petrus tu jabu ni si Kornelius on, dung isungkun boasa alapanmuna ahu, dipatorang si Kornelius, mamoto ma si Petrus, dung i marjamita ma ibana. Aha jamitana? Holan taringot tu Jesus Kristus, na ro tu portibi on, sian banua ginjang ro tu portibi on, manaon na porsuk, mate tarsilang, dung i ditanom, jala hehe di ari patoluhon. Holan i dope jamitana, nga songgop be Tondi Parbadia tu si Kornelius dohot tu angka pangisi ni bagas i. Songon na tu hita na jolo. Na tigan na jolo. I ma di Ulaon ni Apostel bindu 2 i. I ma di haroro ni Tondi Parbadia. Jadi songon na masa tu angka apostel i, ketika Roh Kudus tercurah tu angka na porsea dohot angka apostel i na jolo tingki Jerusalem nasida, songon i ma masa tu si Kornelius dohot tu angka keluargana i. Nah, alani ro ma si Petrus. Antong, tung margogo ma ahu mangambat Debata. On do tong. Tung margogo ma ahu mangambat Debata, anggo dos do hape silua na binasabasahon ni Debata tu nasida songon na tu hita, angka naung gabe porsea di Tuhan Jesus Kristus. Bereng hamu ma jo tua na nijalo ni si Kornelius dohot angka pangisi ni bagasna dohot angka tondongna i. Songgop Tondi Parbadia. Gabe taringot ma si Petrus tu hata na nidok ni Tuhan Jesus tu nasida, si Johannes aek do didihononna tu hamu, alai anggo ahu Tondi Parbadia do didihononku tu hamu, ninna. Gabe marhata sileban si Kornelius dohot angka keluargana i. I ma na nidokna songon na tu hita na jolo. Kan songon i do ketika hari Pentakosta, na ro jillam-jillam songon rumang api, gabe marhata na leban halak i, berglosolalia. Ya, gabe marsidok hatana be halak i, di sude angka bahasa-bahasa na binege ni angka na torop na adong di Jerusalem hatiha i. Adong bahasa Arab, bahasa Partia, bahasa Asia. Hape halak i sude sisean i halak Galilea do sude. Hape marhatai nasida tu parhataan na binege, na tinanda, na nihatahon nasida di angka luatna be tingki di Jerusalem. Hebat, luar biasa. Jadi didok si Petrus, tung margogo ma ahu mangambat Debata. Ini terjadi karena tindakan Tuhan. Tuhan do na berpihak tu nasida. Jala dos do silehon-lehon na binasabasahon ni Debata tu hita dohot tu nasida. Ayat na parpudi, dung dibege nasida hata i, dung dibege nasida, i ma angka apostel nangkinan dohot angka Jahudi na mambadai si Petrus i, hohom be ma nasida. Gabe dipuji ma Debata, angka ninna ma, asa dohot do hape tu halak sipelebegu dilehon Debata hamubaon ni roha asa mangolu. On ma membuka pintu kepada non-Jahudi na ginoaranna sipelebegu. Jadi molo didok sipelebegu, itu menggambarkan semua bangsa-bangsa non-Jahudi. Masuk tu horong ni sipelebegu dope sude. Ala holan Jahudi dope bangso ni Debata. Di luar ni Jahudi, angka sipelebegu do i sude. Marhite na masa tu si Kornelius i, gabe tangkas ma disi terbuka pintu tu angka sipelebegu, jala angka apostel na asing i gabe hohom, gabe mamuji Debata. Gabe sadar ma nasida, ndang hape holan tu hita hata ni Debata, alai dohot do tu angka sipelebegu, asa marhamubaon dohot mangolu, ninna. Hita pe sipelebegu hian do. Jala molo di Bibel i, si Paulus ma apostel tu angka sipelebegu. Jadi nang pe Jahudi do si Paulus, alai dialah rasul kepada orang-orang non-Jahudi manang tu sipelebegu. Molo Nommensen didok ma i apostel tu halak Batak. Jadi hita hian pe songon i do. Alai terbuka ma tu angka na so Jahudi hata ni Debata. Molo Paulus menggambarkan ada dua pohon, pohon zaitun sejati, hau jarak huta, dohot hau jarak harangan. Hau jarak huta atau pohon zaitun asli, i ma halak Jahudi. Adong hau jarak harangan na di hutan, i ma na so Jahudi. Sebagian ranting-ranting, cabang-cabang hau pohon zaitun asli ditebang, i ma angka na so porsea i. Gabe disumbathon ma sian hau jarak harangan i tu hau jarak huta i. Istilahna dicangkokkan. Jadi nga itanda si Paulus na jolo istilah mencangkok. Hita ma i. Nah, jadi na dicangkokkan do hita tu hau jarak na asli, i ma hau jarak huta i. I ma istilah ni si Paulus. Alai na akarna i ma tong do halak Jahudi, jadi ranting do hita. I ma tu ranting na diambungkonna i, na diponggolhonna i. Alani didok si Paulus, hamu pe ndang boi bermegah. Ingot hamu, ndang hamu urat i ninna. Hamu pe molo ndang porsea tu Tuhan i, boi do muse putingkononna hamu, ambolongkononna ninna. Jadi anggo hita nuaeng nga masuk hita tu hau jarak huta i. I ma angka halak Kristen Batak, bangso na mardalani di bagasan linggoman ni hamatean, marnida sada panondang. I ma Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Debata. Ingkon mauliate dohononta tu Debata. Ingkon endehononta do i, ingkon marhata-hata do hita, ala boi hita gabe Kristen, gabe parjambar hita di hangoluan sogot. Unang irimpu hamu na herma-herma parsidohotonta, parnampunonta di Tuhan i. Unang irimpu hamu persoalan biasa on. On do arta na sumurung, gabe Kristen hita, dohot hita gabe anakhon ni Debata. Jadi arta na sumurung, ndang hepeng, ndang mas, ndang portibi, ndang jabatan, daong. Na ummuli i ma boi ahu gabe anakmi. On do pasu-pasu na ummarga. Jadi molo endehon hamu endenta i, godang ni pasu-pasu i dilehon Tuhanki, tarlobi asi-asimi marhite anakmi. Jadi godang pasu-pasu dilehon Tuhan i. Kadang-kadang hita olo tong terlalu, aha tong, lupa daratan, sai tahe tong arta na di portibi on sude na ummuli. Alai tor didok ende i, tarlobi asi-asimi marhite anakmi. Jadi ndang hea loas hita terlalu bermegah karena dunia. Jadi unang irimpu hamu boi hot na di portibi on, daong. Ayat 2 muse, tondong nang ale-ale, tondong nang ale-ale, palashon rohangki. Di sebagian orang ini menjadi harta yang terbesar. Ise na songon ahu inna, godang gellengku, godang pomparanku. Hasea helangku, hasea parumaenku inna. Alai tor dipotong do muse didok disi. Tondong nang ale-ale i palashon rohangki, alai na ummuli i boi ahu anakmi. Boto hamu do tahe ende i? Jadi dibanding dengan harta rohani, harta portibi on ndang marlapatan. Jadi molo sude di endenta i, ndang hea hita mengagung-agungkan harta portibi. Jelas do tong rumusanta taringot si, bumi, dunia, dan segala isinya akan berlalu, tapi firman Tuhan kekal selama-lamanya. Na laho salpu do sude portibi on dohot na pinarhagiotna. Jolma pe ingkon mate do. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago. Nang pe na hudai hubolus, hagabeon, hamoraon, pangkat, jabatan, sude. Alai molo dung tingkina, tading do i sude. Apalagi ma molo dung mate hita. Aha nama boanonku lobi sian ulos silumbang. Ndang adong na lobi sian ulos i. Molo hita ala marbatang, paling batang arga 40 juta i molo mamora hian. Adong do na holit mamora jong ale batang si 2 juta i do tong i ba. Ale adong do na buas, ah, tu dia na sinari na i sude i na tor ibaenhon argana 100 juta i batangna i. Ai tong do magopo i. Ia. Aha nama boanonku lobi sian ulos i. Nunga loja Ho Tuhan, rade ma baen. Dung i sahalak hita ma tong tading muse di dia. Tading ma sasada ahu tading di situ mandohi. Halak ni mana ma? Ai kan na manaruhon i nang pe marratus. Ditadingkon do muse bangke i. Nang pe dipataru iba sahat tu udean i. Laho do muse nasida. Ditadingkon, ditadingkon bangke. Biasana korama do i. Tading ma. Ai do tong i do tong. Ibayangkon na mate i mangendehon i. Tading ma. Ale tu na mangolu do ende on. Asa sude hita sadar antong. Tading ma. Inna tong. Sasada ahu tading di situ mandohi. Ah, na tabuan ende. Na so boi do ganjang marjamita alai. Na tabuan antong. Jadi, ingkon aha do nangkinan, ingkon Tuhan i do na ummarga di hita. Sian sude parulian na arga, sada huboto hutiop tongtong. Dari semua hal-hal yang baik, parulian na arga. Sian sude parulian na arga, sada huboto hutiop tongtong. Aha ma i? Jesus Ho arta na arga na mangatasi sudena tong. Ima, sabotonmu. Sian sude parulian na arga, dari semua hal yang baik, hanya satu yang terbaik. Aha ma i? Yesus, Engkaulah harta yang mengatasi semuanya, na mangatasi sudena tong. Sai gok tondi ma rohangku, mago, roha diri i, angka arta na di tano, ndang disi be rohangki. Hape hita, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Hape endenta i dong. Angka arta na di tano, ndang disi be rohangki. Holan on ala so hea dope hita mamora, gabe sai torus hita tong mutu rohanta. Jadi ingkon na mora jong i do tong mangkatindangkonon muse. Asa boi tarjalo hita. Adong piga-piga angka donganta naung bosan mamora, gabe dipasarupa dirina do rakyat biasa i. Nggak usah lah terlalu ini ambisi yang hidup ini, ninna imana tong. Awak lah udah ini, ternyata kembali juga ke sini, ninna imana tong. Hape hita tong, sai tarimpu do, molo dung kadep tabuna i, ninna roha ni angka pandita on. Hape biasa-biasa do tong. So pola dong bedana. Holan on molo nitelepon tong, tor dioloi marjamita i. Molo tingki pandita resort iba tong, ndang boi bah, nga adong isi parjamita inna kan. Alai dung kadep iba tong, dilehon kesempatan i. Holan i do. Lain i ndang adong. Masalah halojaon, na lojaan. Ai ahu ma ganup ari do mardalani, hape pandita on holan isonta. Nantoari dope ahu sahat, nga ison muse. Hape pandita on ison do mulai nantoari do. Dia loja do ahu kan. Ndang adong. Ai molo hepeng, ndang boi mambaen sonang roha i, unang rimpu hamu. Nang arta tanang sangap, sude hamoraon, ndang tau mangalehon di ahu hasonangan. Porsea ma hamu disi. Jadi nang arta nang sangap sude hamoraon, ndang tau mangalehon di ahu hasonangan, kebahagiaan. Alai aha do? Alai molo dapot na sasada i, tongtong las rohangku hinorhon i. Aha ma na sasada i? Di ayat 2. Molo naeng di Ho ale tondingku arta na sasada i. Ndang dapot ho i di portibi on, di dia do? Disi, di siamun ni Tuhan Jahowa do hundul Anakna na so. I do tong. Ibana do arta na sasada i. Antong o tondingku, jalahi ma i. Alani ise do arta na sasada i? Jesus. Jadi nang pe pogos molo di bagasan Tuhan, Tuhan i bagasan rohana, boi do on marlas ni roha. Asa botoonmu. Molo di Amsal Sulaiman, enak tidurnya orang yang bekerja. Tabo do halak na mangula ulaon. Holan mulak ibana, mangan ibana, tor renges, marungkor. Hape kekenyangan orang kaya tidak membiarkannya tidur nyenyak. I ma hahomion di portibi on. Di Amsal do i. Enak tidurnya orang yang bekerja. Tapi kekenyangan orang kaya tidak membiarkannya tidur nyenyak. Molo na hita an, nga ni pabereng-bereng i. Mangula ulaon, inum tua i sagalas, mulak tu jabu, marungkor ibana. Jam 9 nga modom. Hape hita na di kota on, sampe jam 2 pe maol. Sai enek, sielek-elek matana ndang boi. Ndang na so adong hepengna. Ndang na so mangan na tabo-tabo. Gari patabo hu sipata. Dung i allang menyesal. Iya. Jadi aha do na terbaik? I ma di bagasan Tuhan. Jadi amang sintua Jupiter, si Taurus, nasida berbahagia ma tong bagasan sadari on. Jadi amang sintua Jupiter on, 25 taon na salpu, nga guru ni angka pandita. Guruku termasuk. Nga diajar-ajari hami taringot godang hal. Taringot tu organisasi gereja, mambaen SOP, mambaen renstra, menyusun anggaran. Nga guru nami amang on, 25 taon na salpu. Jadi ndang na binaen-baen ro ahu sadari on. On ma upa ni halojaon nasida. I do. 31 tahun bekerja di dalam Tuhan bukan waktu yang pendek. I ma. Membaktikan dirinya. Boto hamu do, sintua i HKBP ndang margaji. Molo pandita marbalanja do. Anggo sintua adalah pelayan sukarela yang tidak mengharapkan upah. Balanjo. Gari ada hepengna i, ingkon dilean. Diboto hamu do, dung gabe sintua sada halak, lam godang do pengeluaran. Ndang holan tu dirina, ai ganup tongkin annon adong aha, adong kapungutan, dilean, adong pungutan, lausan, molo adong hepeng. Asing dope ingkon adong jas na piga setel. Boasa bagak ibereng ruas i antong. Jarang do ruas malehon jas ni sintua. Molo jas ni pandita lumayan. Molo sintua ndang pola antong. Aku kan ma 31 tahun bekerja untuk Tuhan. Aha do upanami, aha do upanta disi? On do tong na arga i. Jadi molo olo sahalak mangula ulaon tanpa upah, ada upah yang lebih besar yang diharapkan dari Tuhan. Dison i do angka sisean i na jolo, dung loja nasida paihut-ihuthon Tuhan i, paihuthon Tuhanta Jesus, 3 taon, gabe sungkun-sungkun ma sahalak sisean i. Guru, inna, hutadingkon hami saluhut angka ulaonnami. Hutadingkon hami angka istrinami, hutadingkon hami angka anakkonnami, holan laho paihut-ihut Ho. Aha do upanami, inna. I ma didok halak i. Alai ro ma Jesus, silompit jaloonmu. On ma, diboto hamu do lapatan silompit? Berlipat ganda akan kamu terima. Di dia? Di portibi on, lumobi di hangoluan sogot. I ma upa ni angka siihuthon Kristus. Ndang holan sintua dohot do angka ruas na burju. I ma. Jadi unang irimpu hamu sia-sia molo ro hamu marminggu. Rimpu hamu holan na pahabishon tingki, manang holan laho pajumpa dohot dongan, manang asa didok halak iba partuat, tidak. Semua yang kita lakukan itu tidak pernah sia-sia. Na gabe panitia pe, na gabe mangula angka ulaon na asing pe, ndang holan di gereja. Giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, ninna kan, sebab di dalam Tuhan jerih payahmu tidak pernah sia-sia. Apalagi ma marhalado di tonga ni huria. Angka na burju, angka na bonar, sonang ibana di portibi on nang di ari sogot. Angka pomparanna pe tarpasupasu. Bereng hamu jo hita songon halak Batak. Sian dia do, horong dia do na parjolo maju? Pasti do sian horong, pomparan, huta, luat, na parjolo manjangkon Tuhan i. On ndang boi ditawar-tawar, on ndang bohong. Asal ma diulahon antong, unang Kristen hape torus ditondong hakristenon. Kristen au hape hutondong dalan ha, nga iboto sala tong, ndang gabe tarpasupasu tong i. Nang pe tangis imana ala naeng burju. Ndang adong sesa dosa i alani. Molo ituntun. Alai molo burju do hita, tu dia laho sipareon ni Tuhan i? Boto hamu do sipareon? Aha do sipareon? Mata manang pinggol? Pinggol. Tung tu dia ma laho simalolong ni Tuhan i? Aha simalolong? Nda tu angka na burju mangula ulaonna. Sejarah Batak sudah membuktikan. Sian luat dia ma parjolo na maju, i ma luat na parjolo manjangkon Tuhan i. I do umbahen endenta i tong, martua, luat nang huta dung jinangkonna Kristus i. On harga mati do. Ndang olo Tuhan i dipermainkan. Dia adalah Allah yang adil, yang tidak memandang muka, yang memelihara semua orang-orang yang benar. Jadi molo jaha hamu kitab Mazmur, didok pemazmur i songon on: Dahulu aku muda, sekarang sudah menjadi tua, tapi saya tidak pernah melihat keturunan orang benar kekurangan roti. Dahulu aku muda, sekarang sudah menjadi tua, tapi saya tidak pernah melihat keturunan orang benar menjadi peminta-minta. Alani aha? Tuhan mencukupkan segala kebutuhan. Jadi berkat Tuhan i, molo didok kitab Ulangan i, kepada orang-orang setia dan taat kepada firman-Nya akan diwariskan sampai beribu-ribu keturunan. I ma di Ulangan i. Jadi ndang magopo. Apalagi masih tua. Ya, inilah juga menjadi keyakinan bagi anak-anak sintua, ya, mengharapkan kasih setia Tuhan, ya, mengharapkan berkat-berkat Tuhan. Gari au bangga do au antong. Tong do ingkon bersaksi do hita taringot tu pardalanan ngolunta. Bapakku ndang sintua, ompungku sintua. Ompung ni bapakku nga dipelehon tu huria i tano na sian Tuhan i do nian i, lobi hurang 3 hektar. Kristen ibana nga lobi hurang umur 70 sekian taon. Raja Padua Ompu Begu. Anakna i ma ompungku, ompungku bapak ni bapak, Sintua Titus Simbolon. Bapakku guru, au gabe pandita. Umpe hujaha catatan ni ompungku, simpan-simpan bapa. Tingki naeng calon kepala negeri ompungku sintua on, didok imana sian tong, paboa tong riwayat ni angka bapakna. Ayahanda Raja Padua Ompu Begu telah berjasa memajukan kekristenan. Terbukti, ninna, dia mendirikan satu gereja besar di Huria Pagara, ninna. I ma Parmonangan goarna. Di gereja ni ompungku nuaeng nga 117 taon. Di lokasina i lobi hurang 3 hektar. Sejarah, sian ompungku do mangalean. Ini satu benang merah bagi saya. Nang pe ndang tarpangasahon on. Alai semua orang pasti punya riwayat sejarah. Jadi molo burju hita mangula ulaon ni Tuhan i, jaloonta do angka pasupasu. Ndang holan di hita, alai dohot di sundut generasi-generasi. Jadi amang sintua Jupiter, ya, las ma roham amang da, boi amang 65 taon sadari on, mauliate ma dok tu Tuhan i. Ya, jadi torus ma amang berkarya, manjamitahon hata ni Tuhan i tu angka keluarga di huria pe. Secara administratif do anggo pensiun. Anggo tohonan sintua i torus do annon i sahat tu ujungna. Ndang hea mago, i ma halobian ni hita tohonan. Tohonan i hot do i torus di HKBP. Ndang marperiode, ndang gabe sosa ST-na i. Di torus do melekat sintua i. Jadi hamu pe angka molo na umposo, molo adong rekrutmen sintua, tor marlumba-lumba hamu. Gitu. Unang godang alasan antong sidalian. Metmet dope dakdanak i na kan. Nasida 31 taon, berarti umur 34 taon nga sintua. Pandita pe hera-hera umurna sai gabe pandita. Toru ni on. Jadi sude hita marlumba-lumba. Unang holan na di portibi on taha, tagulut. Dohot ma harajaon ni Tuhan i. Mauliate ma di Tuhanta, di Debata, na mangaroro hita sian haholomon, gabe parjambar hita di hangoluan sogot, alani taendehon ma Tuhan i, martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, mansai bagas hataM lumobi tu hami songon huria Kristen Batak Protestan, songon halak Batak Tuhan naung tinobusMu, tung mansai basa do Ho tu hami Tuhan, sipelebegu hian angka daompung gabe marnida sada panondang hatiuron. Gabe dohot hami Tuhan disondangi hatiuron i, gabe na porsea hami Tuhan, parjambar hami di hangoluan sogot. Ala nunga gabe anakkonMu hami sude Tuhan. Jala dohot do tu hami haluaon i dipatupa Ho. Alani pe hami pe ingkon rade do Tuhan suruonMu mamaritahon barita na uli tu angka na so porsea dope. Asa dohot nasida Tuhan mandai na tonggi songon na hudai hami, lumobi gabe parjambar di hangoluan sogot. Ndang tarhatahon hami Tuhan denggan ni basaM, ndang tarhatahon asi dohot holong ni rohaM. Alani hupuji hami ma Tuhan sude parngoluonnami marribu-ribu hali ganda. Pasu-pasu ma hataM naung hutangihon hami, marurat marparbue ma i di bagasan rohanami. Pasu-pasu huriaM HKBP Serpong on Tuhan, sian na metmet sahat tu na magodang, sian sikola minggu sahat tu lansia. Tongtong ma Tuhan pasu-pasu nasida di bagasan asi ni rohaM. Baen marbungaran huria on Tuhan, gabe huria na burju, angka pangurupi, manumpahi godang lumobi angka na hurangan. Huria na marmarturia, na pararathon barita na uli. Pasu-pasu ma sude hami Tuhan. Pangke ma hami gabe ula-ulaM, songon si Petrus i mamaritahon barita na uli tu sandok portibi on. Tuhan na basa, las rohanami. Nunga tutu sidung ulaon ni naposoM, Sintua Jupiter Sitorus Pane. Hombar tu aturan ni hurianami Tuhan, 65 taon pensiun ma sahalak sintua sian administrasina. Mauliate Tuhan, di denggan ni basaM marhite amanami sintua on, 31 taon Tuhan ibana mangula, mengabdi, mamelehon dirina tu Ho marhite huriaMi. Mauliate ma ala boi tulus sidung ulaon na sadari on. Hupuji hami ma, hupasangap hami ma goarMu. Sai ditongos Ho do angka naposoM, jala ndang hurangan huriaM di angka naposoM, nang pe ingkon torus dope pangidoannami tu Ho. Ai godang do sisabion, alai otik do angka panabi. Pasu-pasu ma naposoM on, Sintua Jupiter Sitorus Pane on, mandalani masa-masa pensiunna Tuhan, di bagasan haporseaon dohot las ni roha. Tambai ma hahipason dohot ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Pasu-pasu inanami nang boru Purba. rap dohot ianakhonna, anak dohot boruna sude, angka naung marrumah tangga, lehon ma Tuhan hahipason dohot denggan ni parrumahtanggaonna. Di angka na so hot ripe dope Tuhan, sai patudu ma angka sirongkap ni tondina na hombar tu lomo ni roham. Gomgom ma sude keluarga on, jala pasupasuhon ma, pasupasum marlompit ganda, ala nunga diihuthon Ho Tuhan di bagasan pangulaonna na sala on. Pasupasu dohot sude keluarga besar nasida Tuhan. Mauliate rohanami di Ho, jalo ma hami Tuhan, jala sesa ma dosanami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Pinasahat ma tu amang pandita resort. Huria ni Tuhanta, papungu pelean hita, i ma songon roha mauliate ni hita sude ruas ni huria dohot hita na ro nuaeng di parmingguon on tu nasa panghobasion ni amang sintua Jupiter Sitorus Pane, tapasahat ma di bagasan las ni roha, marende hita. Huria ni Tuhanta, sahat ma hita tu acara na paborhathon tu pensiun i ma Amang Sintua Jupiter Sitorus Pane. Marende hita sian nomor 476 ayat 1, jala di tingki marende ro ma amang sintua nami dohot inang tu jolo. Nuaeng tabege ma manjaha riwayat singkat pangulaon ni Amang Sintua Jupiter Sitorus Pane dohot manjaha surat keputusan pensiun na nijahahon ni Amang Sekretaris Huria HKBP Serpong. Riwayat pelayanan Sintua Jupiter Sitorus Pane. Pertama, tahun 1994 ditahbiskan menjadi Sintua HKBP Serpong. Tahun 1995 sampai dengan 2001, paniroi remaja pos parmingguon HKBP Serpong. Tahun 1996 sampai dengan 2001, panitia pembangunan pos parmingguon HKBP Serpong. Tahun 2001 sampai 2006, panitia pembangunan persiapan huria dan huria HKBP Serpong. Tahun 1997 sampai dengan tahun 2002, Ketua Dewan Remaja dan Naposo. Tahun 2001, panitia peresmian huria na gok, pembangunan rumah huria dan rehabilitasi gereja sebagai koordinator seksi acara. Tahun 2001 sampai tahun 2005, perwakilan Departemen Perkabaran Injil HKBP di Jabotabek, anggota bidang pelayanan pekerja pabrik dan karyawan. Tahun 2004 sampai dengan 2008, Parhalado Resort HKBP Serpong, utusan ke Sinode Distrik 21 Jakarta 3. Tahun 2005 sampai tahun 2007, panitia pembangunan yang disempurnakan HKBP Serpong sebagai penasehat. Tahun 2005 sampai tahun 2007, Wakil Ketua Pengurus Forum Sintua Distrik 21 Jakarta 3. Tahun 2005 sampai 2008, Ketua Seksi Sending HKBP Serpong. Tahun 2005 sampai dengan tahun 2008, Majelis Pekerja Sinode Distrik 21 Jakarta 3. Tahun 2008 sampai dengan tahun 2012, Parhalado Resort HKBP Serpong sekaligus utusan Sinode Godang. Tahun 2008 sampai tahun 2012, Ketua Panitia Pembangunan HKBP Serpong. Tahun 2007 sampai dengan tahun 2008, anggota tim penyusun Renstra HKBP. Tahun 2008 sampai dengan tahun 2012, Majelis Pekerja Sinode HKBP dengan tugas khusus di bidang program dan anggaran. Tahun 2015 sampai dengan tahun 2016, anggota tim penyusun Renstra HKBP. Tahun 2013 sampai dengan tahun 2017, paniroi Dewan Marturia. Tahun 2019 sampai dengan tahun 2020, Ketua Tim Penyusun Renstra HKBP. Tahun 2020 sampai dengan tahun 2023, Koordinator WIK Kanaan HKBP Serpong. Dan terakhir, tahun 2020 sampai dengan tahun 2024, Ketua Badan Audit Huria HKBP Serpong. Kami selanjutnya akan bacakan Surat keputusan dan ketetapan. Surat keputusan dan ketetapan nomor 03/21.16.01/SK/5/2025. Pendeta HKBP Resort Serpong yang berkedudukan di Serpong, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, memberikan hak pensiun dari parhalado HKBP Serpong sesuai Aturan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, bagian ketiga, bab 9 pasal 43 ayat 6.6 halaman 194, kepada nama Sintua Jupiter Sitorus Pane, tanggal lahir 11 Mei 1960, tanggal ditahbiskan 18 Desember 1994 di HKBP Serpong, dengan ketentuan satu, tahbisan atau tohonan yang diberikan tetap disandang oleh yang bersangkutan sampai seumur hidup, kecuali dikenai RPP karena kesalahan tertentu. Dua, menerima penghargaan dari HKBP Serpong sesuai dengan keputusan parhalado HKBP Serpong. Tiga, berkewajiban melaksanakan tugas kepenatuaan atau hasintuaon jika diperlukan dan atas persetujuan pimpinan jemaat. Keempat, riwayat pelayanan telah kami bacakan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di Serpong, 18 Mei 2025, Pendeta HKBP Resort Serpong, Pendeta Sarlen Lumbantobing, S.Th., M.A., ditandatangani. Hamu angka dongan na pungu di bagas joro ni Tuhanta on. Hita ida do nuaeng jongjong di jolo on i ma Amang Sintua Jupiter Sitorus Pane. Nunga digohi nasida tingki pangulaonna di huria ni Tuhanta. Na mansohot ma nasida nuaeng sian ulaon haparhaladoon. Ala ni na tama do pasahatonta hamauliateon ni rohanta tu Tuhanta naung mandongani, margogoihon dohot patauhon nasida saleleng on mangulahon tohonan na sahat tu nasida. Angkup ni i, une do pasahatonta mauliate nang tu nasida pe nang mangkapaduthon tohonan di tongatonga ni huria on. Ala ni i paborhatonta ma nasida nuaeng laho pensiun. Hamu dongannami parhalado, Amang Sintua Jupiter Sitorus Pane, hombar tu aturan dohot paraturan ni Huria Kristen Batak Protestan, nunga digohi hamu panjouon na sahat tu hamu marhobas di huria ni Tuhanta. Na mandok mauliate do huria on tu Tuhanta, na patauhon hamu marhobas hombar tu tohonan na sahat tu hamu. Dipasahat hamu do na pinangido ni hata ni Tuhanta na mandok: Sahat ula tohonanmi. Na tama do hamauliatehononta di huria on pangulaonmuna na saleleng on di jolo ni Tuhanta. Anggiat marparbue na ninasa na nihobasanmuna saleleng on, gabe pelean na hushus jala mamboan pasupasu tu hagaganda ni na porsea dohot hatotogu ni haporseaon di angka na nihobasanmuna. Martangiang ma hita. Ale Debatanami na gok asi dohot holong ni roha do Ho. Mangasahon holong ni rohami do hami ro tu adopanmu, pasahathon hamauliateon ni rohanami siala pangurupionmu di naposom on, saleleng diparar Ho manghobasi di huriam. Nunga sahat diula ulaon pinasahatmi, sai baen ma ramos parbue ni panghobasion nasida na saleleng on. Di na pensiun nasida mamungka sadari on, sai unang ma mansohot asi ni roham di nasida nang di huriam on. Palas ma roha nasida tongtong, pahipas ma pamatangna, laho mandai hinauli ni tingki pensiun na binasabasahonmu. Togutogu jala ramoti ma nasida di angka ariari ni hatutuan nasida, asa tongtong manaili jala marhaporusan tu Ho. Ai sian Ho do haroroan ni hadameon, las ni roha dohot sonang ni roha di bagasan Tondi Parbadia. Pasupasu ma nang keluarga dohot sisolhot nasida, asa rap mangolophon jala pasupasu na jinalo nasida sian Ho. Angkup ni i, Marpamuati ma roham di na sahagaleon dohot hahurangan ni dongannami on, tagan panghobasion nasida na salaon. Sesa ma i ala ni holong ni roham. Pinuji ma Ho ale Debata di bagasan Tuhan Jesus Kristus ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di hamu Amang Sintua Jupiter Sitorus Pane, mardongan pos ni roha di Debata Ama dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, hupaborhat hami ma hamu laho pensiun. Dipasupasu Tuhanta Jesus Kristus, Raja ni huria i ma panghobasionmuna na saleleng on. Jala diramoti ma hamu rap dohot sude keluarga di angka ariari sidalananmuna dope tu joloan on. Amen. Masuk ma hita tu acara na mandok hata. Jadi ringkas-ringkas ma sude amang inang. Parjolo annon utusan sian ruas, pinagido ma amang Sintua Emeritus Mawardi Silaban sian Kuwait Kanaan. Dung i utusan sian parhalado amang Sintua Alberto Siombing. Dung i pasahat cindramata annon parhalado parhataon dohot fungsionaris. Dung i paopathon annon mangampu ma sian keluarga na pensiun. Pinasahat ma waktu tingki tu amang Sintua Emeritus Mawardi Silaban. Shalom. Sabar ma hita satongkin ate, songon na ganjang nangkiningan jamita i. Sajom lobi hupaida-ida hami. Nantoari ditelepon koordinator WIB nami ma ahu. Laho mandok utusan sian ruas. Hudok, boasa utusan sian ruas ahu, ai ahu sintua dope, alu-alu pun sintua na pensiun. Nunga ruas sude ho, inna ketua i, inna sian koordinator nami. Nunga sian paketonmuna i nuaeng i, nunga sian das ni roha nami, ninna koordinator nami Sintua Juap Sihotang. Jadi molo tung pe ahu nuaeng na mewakili ruas, naung sahata ma hita angka amang. Na paduahon, taringot tu dongan nami Sitorus on. Boasa ahu mungkin dipilih. Alai naeng so hutorushon dope, parjolo dohonon nami ma tu amang pandita ketua Kadep Diakonia na ro sian pusat, selamat datang, dan sude dohot jajaranna. Kebetulan sahat songon na nidok ni jamita i nangkiningan, ndang kebetulan on las dison pensiun ni amang Sintua Sitorus. Tuhan yang mengatur ini. Dan juga di sejarah sudah amang itu juga jelaskan sedikit bahwa amang ini sebenarnya sudah banyak berkiprah di HKBP Nabolon i. Na paduahon, mungkin dipilih ahu ala mungkin parale-aleon dohot amang Sintua JP Sitorus. Hampir 50 tahun ma on naung ale-ale. Mulai sian SMA di taon 76 hami. Jala ala ni las ni rohangku nantoari sasintongna, hutelepon do donganta si Carlo Manik. Ndang pola dao ruas sian HKBP-ta on, sian Petukangan. Mauliate ma di amang Sintua, di amang Carlo Manik ala hadir do nasida. Songon bentuk las ni roha sian timta dongan sasikola. Suang songon i Dohononnami do mauliate nang tu sude pandita na bertugas di HKBP Serpong on, sian Pandita Simanungkalit dohot keluarga, Inang Boruta Soit dohot keluarga, suang songon i nang Pandita Lusi. Mauliate dohononnami ala tong rap dohot angka sintua boi rap hita paborhathon di sintuanta Sitorus, suang songon i nang calon sintua. Nang suang songon i mauliate dohononnami tu dongan ruas naposo, na magodang, dakdanak. Suang songon i ma terkhusus tu ruas kanan. Berbicara soal sejarah pelayanan ni Amang Sitorus, ini luar biasa. Holan tabege nangkiningan sejarah pelayanan ini, memang itulah Amang Sitorus. Sian sikolanna pe sian SMA nga aktif amang on. Sai hugelar hamian do songon pandita. Holan parsurina pe nga songon pandita torus suri. Jala aktif, sangat baik. Ai ndang adong muruk dison, las boha pe binahen tuson. Sai lambot-lambot do on, ate dongan sintua. I do. Belga suara niba, anggo amang on lambot-lambot do suarana. Jala amang ini cukup aktif loh. Tapaborhat gereja Cisauk, Gunung Sindur, di dope gerejanta sian on. Amang ini sangat intens mendampingi para sintuanya. Bagaimana dari calon huria gabe huria. Amang ini mendampingi luar biasa ini. Ndang tarula hami, ai hudok ma tu diriku sandiri ma. Sai tong intens mandongani angka dongan sintua na di lingkup Resort Serpong. Amang Torus, berbuah do hasil ulaonmi. Di mata nami, apalagi hurasa di Tuhan, kita menjadi pewaris-pewaris kerajaan surga. Tadi juga sudah dijamitakan, kepada keturunan itu akan terlihat. Dohonon nami songon hami mewakili ruas, mauliate do dohonon nami tu hamu amang. Molo pe songon i sipata dinamika ni ruas i, alai sai manat do amang, elek do amang, jala amang on sangat sude do hurasa ruas na di WK na ditanda amang on. Mungkin sekian persen di ruas ni HKBP on pe ditanda amang on do. Jadi itulah kelebihan amang ini. Di na laho pelayanan cukup aktif. Ya, cukup aktif. Nga ndang pola be dohononku nangkin, nga dipatorang. Jadi i ma kebanggaan ni amang. Tu keluarga yang mendukung. Joshua. Mana yang satu lagi si Doli-Doli? Hudson. Juga si Pane, ya. Tio Pane juga luar biasa bisa hadir, yang mendukung Bapak boleh menyelesaikan tugas dan tanggung jawab dia sebagai parhalado. Secara khusus, annon pe inang boru Purba on. Tong do, sehera Romeo and Juliet do halak on tingki SMA. Hami kalas toluna, imana kalas sada. Hukompesi hami do ban ni sepedana, asa boi songon na dibantu amang Sitorus on. Asa boi dapot boru Purba on. I do, adong do kerja sama tong na baik. Ya, itulah perjalanan hidup itu amang Torus, inang boru Purba. Mari, bungkus yang indah yang sudah dilakukan di dalam gereja ini dan berjalan lagi ke depan untuk melayani di WK kanan, untuk lebih memuji Tuhan, melayani Tuhan lebih heran lagi. Selamat buat Amang Torus, sukses selalu. Horas ma di hita. Mauliate ma di Amang Sintua Emeritus Mawardi Silaban. Sahat ma tu Amang Sintua Alberto Sihombing. Horas. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi mauliate ma di amang pendeta. Simbolon na ro sian kantor pusat, suang songon i pendeta resort nami. Nang di hita pe sude parhalado dohot inang parhalado, suang songon i amanami, inanami saluhutna di tingki on. Jadi ahu songon utusan sian parhalado, dohononku do, jempek nama dohononku, ai gor di goit boru Hombing. Jempek dohot bapa i nangkin. Jadi ndang pola ganjang dohononku. Jadi i nama do sidohononnami, selamat purnabakti ma tu Amang Sitorus. Alana 6 bulan nai ndada, hudada sonari Amang Sitorus, selamat purnabakti. 6 bulan nai annon pensiun ma au to. Selamat purnabakti, i ma dohonon ni Amang Sitorus. Jadi masitangiangan ma hita, Amang. Jala hubereng dison adong 10 halak nangkin emeritus ro. Mauliate ma. Las on ma undangan nami tu Amang emeritus. Ai 6 bulan nai pensiun ma hami dohot anggingku si Nababan. Jadi ba las ro ma hita marminggu dison. Angka emeritus mangalean semangat. Alana dua nai nama hami parpudi na olo sintua, ndang adong dope nanggo sameter tanonta. Antar hami na dua nama sintua parpudi na olo gabe sintua, ndang adong dope nanggo apala sajongkal tanonta. Jadi i nama dohononku, selamat jalan ma, ai anggo pardalanan ni ngolu on, Amang, songon i do, songon endenta nomor 672 i do. Debata do marnida na niulami manang na adong parbue ni. Manang na adong parbue ni. Jadi Debata do na mamboto i, Amang. Nga dilean tu Amang angka dakdanak si Joshua, si Javier dohot ampeanna, gabe na rade na saleleng on laho gabe parsidohot di huria on, na gabe mangalean songon angka sintua na parjolo na mangalean dirina dohot ai anakkonna gabe pelayan dison. Songon au sandiri gabe anakku gabe pelayan dison, gabe keamanan. Songon i Amang Sormin, angka sude angka sintua dison gabe pemain trompet, pemain dia, angka gabe parsidohot anak ni sintua, tale tengah tapelihon dirinta. Jadi songon i ma na boi dohononku, Amang, adong sada pantun nama dohononku, Amang. Pantun. Kopi hangat dimakan dengan lumpia. Tetap semangat walaupun kita sudah tua. Mauliate ma, Amang, holan i nama sidohononku. Alana molo hudokkon annon, 6 bulan nai pensiun ma dohot anggingku si Edison Nababan. Ndada i nama dohononmu muse tu ahu, Amang. Alai selamat ma dohononku tu angka dongan na matua, dongan angka na marungkil nama on. Ai angka na marungkil nama dongan emeritus on, Amang. Boha ma naeng pajongjong gereja, pegawai negeri do. Dison do ni, Amang, sahat Tambunan. Jadi mauliate ma di nasida. Jadi molo tung pe pensiun hami 6 bulan na ro, ba ro ma hamu tong angka emeritus manonton hami. Ai holan tinggal hami na dua nama, tar i nama na huboto. Nah, mauliate ma, Amang. Mauliate ma di Amang Sintua Alberto Sihombing. Sonari sahat ma na pasahat cenderamata, kami undang Amang Sintua Sitorus dan Inang dan teman-teman parhalado parhalado. Oke, baik. Ya, puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Pertama-tama tentunya kami semua ruas dan juga parhalado mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya atas pelayanan dari Amang Sintua Jupiter Sitorus dan juga Inang Purba dan juga seluruh keluarga yang bersama-sama melayani bersama-sama Amang Sintua Jupiter di gereja ini. Kemudian juga saya masih melihat kesibukan yang sangat padat nih dari Amang Sintua Jupiter Sitorus. Jadi selamat memasuki kesibukan-kesibukan lainnya juga, jangan lupa juga bersukacita bersama keluarga tentunya. Tetapi juga di wake juga, tapi juga di aktivitas-aktivitas lainnya, apakah itu pekerjaan ataupun pelayanan. Sebagai rasa atau tanda kasih, terimalah cindera mata dari huria untuk Amang dan juga Inang. Saonari mangampu ma sian keluarga na pensiun. Baiklah, terima kasih, Amang Sekur, untuk kesempatan yang diberikan kepada kami untuk mangampu, mengucapkan terima kasih atas pelayanan, sambutan terhadap pelayanan yang diberikan kepada kami. Yang kami hormati Amang Kepala Departemen Diakonia, Amang Pendeta Salen Lumban Tobing, dan Amang Inang Pendeta yang sekitar kita, dan juga Amang Inang Parhalado. Di sini kami akan menyampaikan ucapan terima kasih kami. Namun, pahompu kami ingin bernyanyi saat ompung nanti di depan. "Saya ingin nyanyi, Pung," kata dia kan. Ini panggoran saya, ompu ni Natania. Jadi, Natania mau menyanyi dulu. Silakan, Natania. Ndang Ompung. Ya, satu lagi. Iya, terima kasih, Ompung. Ini selalu asal kami bertemu, saya mau nyanyi dulu, Ompung. Selalu begitu. Jadi sekarang juga dia pengen sekali bernyanyi. Ini pahompu kami, panggoran kami dari bere kami Manurung dan boru kami Sedi, boru Sitorus. Juga ikut besan kami ada di sini, Amang Dalen Manurung hadir bersama kami. Juga kepada mewakili panggoran nami, anak panggoran nami, i ma Joshua Sitorus. Ucapkan terima kasih, Amang. Oke. Mungkin karena jarang yang ngelihat, saya Joshua, jarang muncul di HKBP, tapi saya anak pertama dari Amang Sitorus. Saya mewakili Papa dan keluarga, saya mengucapkan terima kasih kepada Amang Inang Pendeta ya, kepada rekan-rekan sepelayanan Papa, parhalado di HKBP Serpong. Kemarin, minggu lalu, Papa 65 tahun. Kemudian pelayanan 31 tahun. Artinya apa? Dari saya kecil, dari saya ingat, Papa itu sintua. Sampai akhirnya hari ini sudah, apa, memasuki usia pensiunnya. Saya sebagai anak bangga sekali ya, Pak, melihat perjuangannya. Saya menjadi saksi gimana HKBP itu berevolusi. Zaman dulu jemaat masih kecil, ukurannya dua ruko di BSD, pindah ke Villa Melati, bentukannya angker, tanahnya semen sama tanah, isinya, apa namanya, rumput-rumput, buat telur, buat nyembunyiin telur Paskah, gampang banget gitu. Sampai sekarang udah jadi semewah ini, dan saya menjadi saksi itu semua. Saya bangga melihat kemajuan gereja dan pelayanan dari parhalado di HKBP Serpong ini. Tapi ya, akhirnya sekarang udah pensiun juga ya, Pak. Gitu. Dan itu semua pelayanan selama dan sepanjang itu tidak mungkin ada kalau tidak ada satu kekompakan, tidak ada satu, apa namanya, persahabatan di rekan-rekan pelayanan di sini. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih, semangat terus dalam melayani Tuhan dan gereja. Iya, ini parumaen kami, Josephine boru Simanjuntak. Kemudian anak kami yang kedua, Xavier Augusson, dia lagi bekerja di Bali, jadi nggak bisa datang, lagi harus ke Bali. Dan boru kami Nopiane, dokter boru Nopiane, ya sekarang bekerja di rumah sakit tentunya. Ya. Mungkin karena yang melayani bukan hanya saya sendiri, Inang juga pengen bicara juga untuk menyampaikan terima kasih. Silakan, Mama. Horas. Selamat hari Minggu, Amang dan Inang. Na nihormatan hami, Amang Pendeta Simbolon. Amang Pendeta Sarlen Lumban Tobing dengan Inang, Amang Pendeta Simanungkalit, Rahmat Simanungkalit dengan Inang, Inang Pendeta Valentina Hutasoit, dan Inang Pendeta Lucy boru Panggabean. Untuk Amang dan Inang parhalado HKBP Serpong semuanya, dan Amang Emeritus di sini banyak. Terima kasih untuk hari ini kita bisa bersama-sama menyaksikan acara ini untuk 65 tahun Amang Sitorus saat ini dan pelayanan 31 tahun. Di sini juga ada Mama, Inang simatua kami, yang juga menyaksikan saat Amang Sitorus ditahbiskan menjadi sintua. Sekarang pun mama kami masih hadir juga saat pensiunnya. Terima kasih sama Tuhan ya, Ma. Juga Amang di sini ada, juga Amang Bao kami ada, bere-bere kami juga ada. Dan semuanya jemaat HKBP Serpong. Terima kasih untuk kehadiran kita. Sudah siang, tapi masih bisa duduk menanti. Pasti udah lapar ya. Terima kasih untuk kesediaannya menyaksikan akhir dari pelayanan Amang Sitorus di gereja ini. Saya bersyukur sekali kepada Tuhan. 31 tahun yang lalu di Tangerang Kota, karena kita masih pos parmingguan. Gereja belum ada, dari ruko ke ruko pindah. Jadi, waktu itu di Tangerang Kota dilantik. Sudah ada empat sintua di sini. Amang ini berdua selanjutnya. Jadi amang yang kelima sintua di sini. Baru ada yang keenam. Walaupun sebenarnya tadi yang emeritus, amang yang emeritus sintua juga sudah dari awalnya ada. Justru kami diajak-ajak setelah gereja tahun kedua ya. Diajak-ajak ke sini, ke gereja ini. Ayo Amang Sitorus, kami di gereja GKI, karena begitu menikah kami di Serpong yang ada gereja GKI, GKI Serpong. Kami di sana dan biasa Amang langsung aktif di sana. Jadi waktu itu diajak Amang Silaban ya, ayo Amang Sitorus. Ya kita diem juga gimana ya, gitu. Tantangannya ada, terutama kami enggak pandai berbahasa Batak. Gimana ini? Saya bisanya bahasa Karo, Amang fasihnya bahasa Padang. Kan salah sambung gitu. Tapi ya itu, pergumulan itu ada, kami berdoa, akhirnya Tuhan mungkin tetap panggil, sehingga 94 dilantik Amang ini. Saya di belakang seperti tadi. Saya saksikan. Saya terima kasih sama Tuhan. Dari kegalauan itu kami, ya. Saya bilang sama Tuhan, terima kasih Tuhan, Engkau panggil Amang Sitorus. Tolong Tuhan dengan kelemahannya. Tuhan pakai, Tuhan kuatkan. Dan hari ini, terima kasih sama Tuhan, kami masih bisa bersama. Saya saksikan lagi menyelesaikan tugas sampai pensiun. Dan begitu juga Inang, mama kami ini. Kami bersama-sama waktu Tangerang Kota. Hari ini pun bersama lagi kita ya, Mak. Terima kasih sama Tuhan. Itulah Tuhan berikan waktu buat keluarga kami, khususnya buat Amang Sitorus. Kalau Joshua bilang sejak kecil, Pak, bahkan masih bayi mereka. Bahkan boru kami belum ada. Belum punya boru kami. Masih Joshua sama Javier, masih sangat kecil. Itulah perjalanan, dan Amang begitu aktifnya. Saya katakan begitu aktifnya di pelayanan. Nggak pernah bilang capek. Saya juga kadang-kadang heran, "Papa nggak capek?" Terus lagi, ada lagi, ada lagi. Sampai kadang saya bilang, "Belum selesai, Pak." "Ya, sebentar lagi. Nanti habis itu ada lagi, ada lagi." Memang tugasnya. Tapi saya tetap saya dukung sambil dengan anak-anak yang masih kecil-kecil, bahkan ada yang belum lahir, itu kami kerjakan bersama-sama pelayanan. Bahkan di kantor juga, kan masih muda ya, jadi di kantor juga kan berkarya, pelayanan juga. Sehingga kalau Amang ini 31 tahun sebagai sintua, tapi ada cutinya juga memang. Nggak bisa dihindarkan, tapi Tuhan yang bekerja. Karena Amang harus tugas jauh di pusat nuklir dunia di Austria 1 tahun setengah. Jadi ambil cuti. Bukan karena nggak mau, tapi karena Tuhan juga tugaskan ke sana. Kemudian bertugas lagi ke Bandung, di PSTNT, Kepala Pusat PSTNT Batan Bandung. 3 tahun, hampir 4 tahun. Ya, ada cuti juga. Tapi setiap Sabtu Amang ke sini, marminggu di sini, dikejar ke sini. Jadi itulah, karena memang masih muda, jadi ada sela karena perjuangan pelayanan di gereja dan pelayanan di tempat bekerja. Itu yang saya renungkan berapa hari ini. Saya katakan, "Terima kasih, Tuhan. Amang tetap sehat, kami sehat, keluarga, anak-anak juga." Tuhan berikan hati yang mau tunduk di hadapan Tuhan. Kami berterima kasih untuk semua jemaat, khusus tadi saya bilang, sintua-sintua emeritus saya lihat di belakang, Amang Tambunan, Amang Sormin, Amang Silitonga, siapa lagi? Amang Edison Siahaan, itu teman Amang ini dari awal di sini gereja pelayanan. Memang Amang duluan jadi sintua, dia berani banget jadi sintua. Ada yang bilang, "Inang, kok masih muda, Amang mau jadi sintua? Nggak takut, Inang?" Begitu ada yang ngomong. Saya bilang, "Kan melayani sintua ya supaya lebih hatinya lebih terikat untuk melayani, seperti itu. Karena memang masih muda, saya masih gendong-gendong bayi, masih repot seperti itu. Tapi Tuhan panggil untuk melayani dan aku katakan terima kasih Tuhan. Dengan keberadaan itu Tuhan pakai dan terus saja ada yang dikerjakan. Tapi pasti di perjalanan itu, khususnya dengan seluruh amang pendeta yang pernah ada di gereja ini, amang sintua, inang sintua, di dalam bekerja mungkin tersakiti. Mungkin tersakiti dengan semangat, mungkin masing-masing sintua mungkin bersemangat, mungkin beda pendapat, tapi pasti semuanya inginnya untuk bisa pekerjaan Tuhan lebih baik. Kami mohon maaf, amang dan inang. Mungkin ada yang tersakiti. Kami mohon maaf. Untuk amang pendeta juga di sini sudah banyak. Buat amang semua di sini, parhalado yang sudah emeritus tentunya lagi yang lebih banyak dari awalnya bersama-sama bagaimana berjuang untuk dari gereja yang belum ada sampai gereja yang sebesar ini, jemaat yang sebanyak ini. Terima kasih sama Tuhan. Itu kebersamaan pelayan dengan ada perbedaan. Jadi dalam perbedaan itu mungkin ada hal yang tidak menyenangkan. Kami mohon maaf. Dengan inang sintua awal ini, inang Tambunan, inang Siahaan, inang almarhum Silaban, inang Sormin, inang Ka Simanjuntak almarhum, kami selalu dari awalnya sama. Apa pun dari awalnya yang mau dikerjakan, kalau bagian yang konsumsi atau menata-menata itu sudah inang sintua. Nggak pakai panitia-panitiaan, pokoknya kerjakan saja apa yang bisa dikerjakan. Terima kasih inang sintua emeritus, kebersamaan kita dari awal inang untuk memulai kesehatian kita untuk memulai mendukung pelayanan amang kita, sintua kita. Kita kalau hari Minggu kerjaan kita pelean kami, inang nyonya sintua yang mengerjakan. Karena sintua belum banyak, banyak kerjaannya. Itu kami lakukan. Baru menyusul lagi inang sintua yang lain yang terus sampai sekarang. Kita jadi sebegini banyaknya, ambil bagian terus-menerus semakin besar. Terima kasih semuanya untuk jemaat yang ada di sini, buat anak-anak kami yang papanya selalu bilang, "Kalau kalian baik-baik saja, sudah dukung papa. Kalau kalian sekolah baik-baik saja, udah dukung papa." Seperti itu. Tadi Joshua bilang dia tidak aktif. Memang dia dari SMA sudah jauh. Sudah jauh. Jadi dia hanya sampai SMP. Sekolah minggu SMP saya ingat dulu di gereja kita masih kecil, dia suka juga main gitar. Bawa dari rumah apa speaker, nggak ada speaker gereja. Untuk gereja kami bawa speaker dari rumah. Nah, dia suka juga. Tapi begitu dia SMA dia jauh, kuliah jauh, kerja jauh. Jadi memang nggak bisa aktif dengan parumaen kami ini. Tapi dia mengikuti semuanya, perkembangannya ada. Jadi terima kasih juga buat keluarga, anak-anak semua, parumaen kami, hela kami, pahompu kami ya, mendukung opung ya, Natania ya, makasih ya Natania cantik ya. Iya. Nah, jadi terima kasih kami ucapkan sekali lagi untuk semuanya. Terima kasih. Baiklah, kelihatannya sudah pada lapar ya semuanya. Saya persingkat saja. Saya persingkat, walaupun nanti hasilnya bagaimana, kita lihatlah nanti. Pertama sekali untuk kaum bapak-bapak, catatan ibu-ibu ternyata lebih lengkap daripada catatan saya. Jadi hati-hati kita, ibu-ibu itu mencatat semua ternyata. Lebih banyak yang ditulisnya daripada yang saya tahu gitu. Jadi terima kasih yang sudah disampaikan Inang tadi tentang riwayat. Saya sekarang ingin mengucapkan terima kasih kepada, pertama saya ingin menyampaikan terima kasih kepada para pendeta. Saya sangat beruntung karena menjadi sahabat pendeta. Oleh karena itu, saya sangat merasa terberkati boleh bersama-sama dengan Ya, karena dekat dengan pendeta, saya banyak mengalami berkat yang luar biasa. Karena bagi saya, pendeta itu adalah wakil Tuhan. Wakil Tuhan. Oleh karena itu, bahagia sekali boleh bersama-sama dengan pendeta di gereja ini dalam melayani Tuhan. Oleh karena itu, saya sangat mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort Sarlen Tobing, Lumban Tobing, Pendeta Rahmat Simanungkalit, Pendeta Lucy Panggabean, Pendeta Valentina Hutasoit. Valentina Hutasoit, terima kasih untuk kebersamaan sehingga kami boleh melayani dan merasa terhormat rasanya boleh dekat dengan pendeta. Jadi kami sangat jarang untuk mengkritik pendeta, karena saya beranggapan pendeta itu adalah wakil Tuhan yang boleh saya dekati dan bersama-sama dengan mereka. Oh ya, juga ada Pendeta Edis yang juga bersama-sama. Itu kepada Amang Pendeta dan khusus kepada Amang Kadep Eldarton Simbolon. Memang sejak waktu Amang Kadep ini masih muda sekali, kami sudah sama-sama ya, waktu masih pendeta fungsional ya, atau pendeta dulu namanya pembantu gitu ya. Tetapi sekarang, pas pula pada saat pelepasan ini, beliau ada di sini. Jadi betul-betul mengingatkan saya masa-masa lalu waktu melayani bersama-sama. Oleh karena itu, terima kasih kepada Amang Kadep kami, Pendeta Eldarton Simbolon, yang sudah hadir dan juga memberikan penguatan. Kami juga sangat berterima kasih kepada teman sejawat kami, parhalado, yang ada di sini dan juga semua parhalado. Kami merasa, dulu sempat kami hanya 12 orang ya, yaitu sintua empat tambah dua, enam, kami yang kelima. Lalu ada calon sintua yang walaupun duluan Amang ini calon sintua, tapi yang jadi sintuanya saya lebih awal ya, karena nekat. Dan pada saat itu kelihatan perkembangan jemaat begitu luar biasa, dan saya setiap pertambahan parhalado rasanya, ya, ada teman tambah lagi, ada teman tambah lagi. Karena ternyata jemaat kita sudah sampai 1.300 dari 150 KK kian. Oleh karena itu, terima kasih untuk kebersamaan kita di ruang sermon. Walaupun ada masalah sering, ya, perbedaan pendapat, tapi saya belajar di situ, perbedaan pendapat itu adalah ketika Tuhan ingin menyatakan kehendak-Nya. Saya harus beri kesaksian di sini, bagaimana perbedaan pendapat itu sangat, sangat apa sekali ya, bahwa Tuhan berbicara melalui perbedaan pendapat, jadi jangan kita alergi. Jadi di dalam rapat parhalado itu pernah diputuskan untuk gereja ini diruslah ke luas tanah yang 400 meter. Dan pada saat itu semua parhalado setuju untuk dipindahkan. dipindahkan ke 400 meter. Hanya ada satu sintua yang tidak setuju waktu itu. Itulah yang berdiri tadi di sini, Sintua Silaban. Dia dengan keras mengatakan, bahkan memukul meja, "Saya tidak setuju." Yang lain semua sudah setuju, kita pindah. Karena kalau kita pindah, diberikan, apa namanya, izin, diberikan izin. Tapi Amang Silaban waktu itu tidak. Dan semua kita menggerutu. Ah, bagaimana pula suara satu? Tapi syukurnya tidak ada voting. Nah, waktu itu kami paling tidak suka dengan voting. Okelah, kalau memang ada yang tidak setuju, kita diam saja, kita berdoa saja. Ternyata benar yang satu ini. Kita tidak pindah dari sini. Kita dapat tanah yang luas. Yang kami maksud di sini, jangan pernah alergi dengan perbedaan pendapat, ya, Amang Sintua, ya. Jangan pernah alergi. Saya tidak pernah alergi dan tidak pernah ingin sakit hati kalau ada yang berkata, karena sering itu jalan Tuhan untuk menyatakan kehendak-Nya. Jadi terima kasihlah dengan rekan-rekan parhalado semuanya untuk kerjasama kita. Dan terakhir kami juga kepada jemaat yang betul-betul membangun gereja ini dengan sangat luar biasa. Saya ada satu belajar dari jemaat ini, yaitu tentang takut akan Tuhan. Ya. Ada jemaat kita yang saya paling takut pada dia, yaitu Amang Utang Sitorus. Ya. Saya paling takut sama dia. Karena dulu saya sering bersama-sama pada Opung. Saya bisa dikatakan anak kesiampudan Opung itu, orang tua dari Amang Utang Sitorus, masih ada di sini, ya. Dan waktu itu saya sangat takut, ya, karena Bapak Uda ini sering, "Kamu harus bagus." Ya, dia kasih hadiah saya pulpen. Akhirnya saya harus menyesuaikan diri supaya bagus di hadapan Bapak Uda ini. Dan bahkan sampai sekarang, saya paling takut untuk berbuat salah kalau diketahui oleh Bapak Uda ini. Karena dia tidak berbicara, tetapi cara pandangnya nggak bagus, nggak enak gitu ya. Jadi saya begitu takut dan orangnya rapi dan bersih sekali. Dan di situ saya belajar, ketika saya takut dengan Bapak Uda ini, ya itu yang paling dari Sitorus, ya, kebetulan jemaat kita di sini ada Bapak Uda. Dan akhirnya saya mengikuti pola beliau ini, Bapak Uda ini. Tidak mau membuat satu penyimpangan-penyimpangan, takut nanti kalau beliau tahu, dia tegur saya, kan. Kalau Bapak Uda sama anaknya itu gampang menegurnya, ya, tidak takut. Di situ saya belajar, ketika saya takut akan Tuhan, pasti saya akan mengarah kepada kehendak Tuhan. Sebagaimana saya takut, saya menghormati Bapak Uda Utang Sitorus ini, dan saya mengikuti apa yang dia inginkan, dan dengan tertib sekali saya. Coba dulu berdiri, Bapak Uda. Ini ada di sini jemaat. Ah, ini Bapak Uda. Ya, bersama anak muda. Saya paling khawatir kalau saya buat salah. Lalu di situlah saya laporkan kepada Tuhan, kalau saya takut akan Tuhan, maka saya pun akan mengikuti apa yang Tuhan katakan. Saya tidak takut untuk melakukan yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Itu analogi yang di mana saya sebagai sintua, tapi saya belajar dari jemaat. Belajar untuk takut akan Tuhan dari jemaat, dan jemaatnya tentu kebetulan Bapak Uda saya, ya. Amang Inang, begitulah ucapan terima kasih kami, dan kami juga menyampaikan terima kasih kepada teman-teman emeritus yang saya undang khusus, ya, saya katakan, kalau saya lagi ada pelepasan, amang, teman-teman saya yang dulu harus melihat saya, saya bilang. Lalu saya teleponlah semua, termasuk Amang Sintua Tambunan, Sintua Sormin, Amang Mawardi, Amang Silitonga, ya, Amang Siahaan. Saya bilang, saya sangat berbahagia karena bisa mengikuti teman-teman 65 tahun dalam pelayanan. Biarlah semua pelayanan ini boleh menjadikan kami atau kita semua mempermuliakan Tuhan. Mungkin itulah yang juga kami terima kasih kepada keluarga, abang saya ada di sini hadir, dan juga lae kami tadi juga sudah ada di sini, dan mama, opung dari anak-anak juga hadir, selalu mengusahakan hadir, tapi karena kurang sehat agak keluar. Dan inilah ucapan kami, kata terima kasih kami yang terakhir sebagai parhalado sintua. Selanjutnya kita akan sama-sama sebagai jemaat biasa di gereja ini. Terima kasih atas dukungan semua jemaat yang luar biasa. Coba lihat, setiap minggu saya sangat thrill, ya, sangat excited melihat, waduh, jemaat HKBP Serpong luar biasa. Kita tepuk tangan dulu untuk semua jemaat. Demikian sambutan kami, kami serahkan kembali kepada Amang Sekur. Ya. Jadi, mauliate ma tu hata di senior nami, alumni SMA Negeri 1 Tebing Tinggi. Ala au pe tamat sian SMA Negeri 1 Tebing Tinggi. Hormat kepada senior. Sai sehat ma dohot di inang boru Purba te. Ya, menjalani masuk tu masa pensiun. Mauliate. Tapasimpul ma parmingguonta, jongjong ma hita saluhutna, marende ma hita, Buku Ende nomor 772. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amang inang, undangan, Amang Sintua dan Inang Sintua Emeritus, Parhalado Serpong, dan utusan-utusan seksi-seksi dan utusan ruas dari setiap week. Kita langsung menuju ruang sermon di bawah lantai dasar untuk melanjutkan acara ramah tamah. Terima kasih.